Христос ары Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшхори илъэкӏыныгъэшхори. Сыда пӏомэ кӏодыпӏэм игъогу тетхэмкӏэ къащым икъэбар делагъэу щыт, ау тэ мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьхэрэмкӏэ Тхьэм илъэкӏыныгъэшхо къащым хэлъ. Сыда пӏомэ Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэм язэхэшӏыкӏыныгъэу зыфаӏорэр згъэкӏодыщт. ӏушыныгъэ зиӏэхэми яӏушыныгъэу зыфаӏорэр сымыдэу лъэныкъокӏэ езгъэзыщт. Арэущтэу зэрэщытым пае, цӏыфэу зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэр тыдэ къэнагъа? Тэурэт егъэджэкӏо пащэр тыдэ къэнагъа? Мы лъэхъаным щыщ цӏыфэу гущыӏэхэмкӏэ нэкъокъоным фэӏазэр тыдэ къэнагъа? Тхьэм мы дунаим изэхэшӏыкӏыныгъэ делагъэу къыгъэлъэгъуагъэба? Сыда пӏомэ Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшхокӏэ зэриухыгъэм тетэу мы дунаим ицӏыфхэм язэхэшӏыкӏыныгъэу зыфаӏорэмкӏэ Тхьэр зыфэдэр ашӏагъэп. Ау тэ дгъэӏурэ къэбарышӏоу ахэмэ делагъо къашӏошӏырэмкӏэ Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэу Тхьэм игъоу ылъытагъ. Джуртхэр нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэм афаех, урымхэри зэхэшӏыкӏыныгъэм лъэхъух. Ау тэ Христосэу къащым тыраӏулӏагъэм икъэбар тэгъэӏу. Джуртхэмкӏэ ар агу зэмыӏун ӏоф мэхъу, нэмыкӏырэ лъэпкъхэмкӏи делагъо мэхъу, ау тэ Тхьэм ибынхэм ащыщ хъунхэу къызэджагъэхэмкӏэ джуртми урымми Христос ары Тхьэм илъэкӏыныгъэшхори изэхэшӏыкӏыныгъэшхори. Сыда пӏомэ Тхьэм иделагъэу зыфаӏорэм цӏыфхэм язэхэшӏыкӏыныгъэу зыфаӏорэм нахьи нахь зэхэшӏыкӏыныгъэшхо иӏ. Тхьэм икӏочӏэнчъагъэу зыфаӏорэри цӏыфхэм ялъэкӏыныгъэ нахьи нахь лъэш. Сшыхэу Тхьэм ибынхэм ащыщ хъунхэу къызэджагъэхэр шъузэплъыжь. Мы дунаим ицӏыфхэм зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэу алъытэхэрэри, тетыгъо зиӏэхэри, унэгъо байхэм ащыщхэри бэ хъухэу къышъухэтхэп. Ау зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ цӏыфхэр ыгъэукӏытэжьынхэм пае мы дунаим ицӏыфхэм делэхэу зыфаӏорэ цӏыфхэр Тхьэм къыхихыгъэх. Лъэкӏыныгъэ зиӏэхэри ыгъэукӏытэжьынхэм пае мы дунаим лъэкӏыныгъэ щызимыӏэхэри Тхьэм къыхихыгъэх. Мы дунаим ицӏыфхэм тхьамыкӏэхэу зыфаӏорэ цӏыфхэри, зэрамыпэсырэ цӏыфхэри Тхьэм къыхихыгъэх. Арэущтэу пкӏэ зимыӏэхэу зыфаӏорэ цӏыфхэр ары Тхьэм къыхихыгъэхэр пкӏэ зиӏэхэу зыфаӏорэ цӏыфхэр ыгъэцӏыкӏунхэм пае. Тхьэм арэущтэу зыфишӏагъэр ежьым ыпашъхьэ цӏыф зи зыщыщымытхъужьыныр ары. Христос Исус шъугухэм арылъэу зыгъэхъурэр Тхьэр ары. Христос Исус тэркӏэ Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ зэхэшӏыкӏыныгъэшхоу хъугъэ. Ежьыри ары Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ тиӏэу тызыгъэлъытэрэр, тыгухэр зыгъэкъэбзэжьырэри, тшъхьэхэр зыщэфыжьыгъэри. Арышъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, зыгорэ зыгорэм щытхъумэ, Зиусхьаным щэрэтхъу. Ятӏонэрэшъхь. Христос къащым зэрэкӏэрылӏахьыгъэм икъэбар. Тхьэм ехьылӏэгъэ шыхьатныгъэр шъозгъэӏунэу шъуадэжь сыкъызэкӏом сшыхэр гущыӏэ дахэхэр къасӏохэу, зэхэшӏыкӏыныгъэшхокӏи сыжъудэгущыӏэу арэп а къэбарыр зэрэшъозгъэӏугъэр. Шъуадэжь сызыщэӏэм Исус Христос икъэбар нэмыкӏэу зи сымышӏэнэу тесыубытагъ. Зэкӏэмэ апэу ежьыр къащым зэрэтыраӏулӏагъэр. Кӏуачӏэ симыӏэу сыщынэу, сыгуи лъэшэу кӏэзэзэу шъуадэжь сыщыӏагъ. Къэсӏуагъэхэмрэ къэбарэу згъэӏугъэмрэ цӏыфым изэхэшӏыкӏыныгъэ зыхэлъэу пшӏошъ зыгъэхъун гущыӏэхэр ахэлъыгъэхэп, ау сигущыӏэхэр къыгъэшъыпкъэжьыхэзэ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэ ахэмэ ягъусагъ. Арэущтэу зыфэхъугъэр шъуишӏошъхъуныгъэ цӏыфым изэхэшӏыкӏыныгъэ темытэу Тхьэм илъэкӏыныгъэ тетыныр ары. Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшху. Ау щытми, цӏыфхэу Тхьэм иӏофхэмкӏэ зизэхэшӏыкӏ икъугъэхэм зэхэшӏыкӏыныгъэ зыхэлъ къэбар ятэгъэӏу. Ау мы лъэхъаными, мы лъэхъаным тетыгъо зиӏэхэу кӏодыжьыщтхэми язэхэшӏыкӏыныгъэ арэп. Ау зэхэшӏыкӏыныгъэу зикъэбар дгъэӏурэр Тхьэм изэхэшӏыкӏыныгъэшхоу шъэфэу щытыр ары. Тхьэм а зэхэшӏыкӏыныгъэшхор цӏыфхэм аримыгъэшӏагъэу щытыгъ, ау лъэхъанэхэм апэ Тхьэм зэригъэнэфагъэм тетэу, а зэхэшӏыкӏыныгъэшхом игъогукӏэ тэ щытхъушхо тиӏэ хъущт. Мы лъэхъаным тетыгъо зиӏэхэм ащыщэу зыми а зэхэшӏыкӏыныгъэшхор къышӏагъэп. Ахэмэ ашӏагъэмэ щытхъушхо зиӏэ Зиусхьаныр къащым тыраӏулӏэщтыгъэп. Ау Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, ӏофхэу нэм ымылъэгъугъэхэри, Зы тхьакӏумэм зэхимыхыгъэхэри, цӏыфым ыгу къэмыкӏыгъэхэри, а ӏофхэр ары Тхьэм цӏыфхэу ежьыр шӏу зылъэгъухэрэм афигъэхьазырыгъэхэр. А ӏофхэр Тхьэм ежьым Ыпсэ Лъапӏэкӏэ тэ къытфигъэнэфагъэх, сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ӏоф пстэури егъэунэфы. Тхьэм иӏофхэм якуупӏэхэми анэсы, сыда пӏомэ цӏыфым ыгу илъыр ежь ышъхьэ нэмыкӏэу цӏыфхэм ащыщэу хэт ышӏэна? Ащ фэдэ къабзэу Тхьэм ыгу илъыр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ нэмыкӏэу зыми ышӏэрэп. Ау Тхьэм тэ тыгухэм къарилъхьэгъэ псэр мы дунаим ыпсэ арэп, ежь Ыпсэ Лъапӏ ары, Тхьэм тынхэу къытитыгъэхэр къэтшӏэнхэм пае. Арэущтэу цӏыфхэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъхэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ иӏофхэр зэхядгъэшӏыкӏхэу Тхьэм тынхэу къытитыгъэхэм татегущыӏэ, ау тызэрэгущыӏэхэрэр цӏыфым изэхэшӏыкӏыныгъэ тигъэшӏыгъэ гущыӏэхэр арэп, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ тигъэшӏыгъэ гущыӏэхэр ары нахь. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу имылъ цӏыфым ӏофхэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏыхэрэр ыдэхэрэп. Ахэр ежьымкӏэ делагъэу щытых, ахэр зэхишӏыкӏынхэуи ылъэкӏыщтэп, сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ закъу ары цӏыфхэм ахэр зэхязгъэшӏыкӏышъущтыр. Ау цӏыфэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъым ӏоф пстэури зэхешӏыкӏы, ау зыми а цӏыфыр зэхишӏыкӏын ылъэкӏыщтэп. Зиусхьаным ыгу илъыр хэта зышӏагъэр? Зыгорэ ащ ригъэшӏэнэу? Ау Христос ыгу илъыр тэ тыгухэми арылъ. Ящэнэрэшъхь. Тызэгъусэу Тхьэм тыфэлажьэ. Сшыхэр, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зыгу илъ цӏыфхэм сызэрадэгущыӏэрэм фэдэу сыкъыжъудэгущыӏэн слъэкӏыщтыгъэп. Ау мы дунаим ицӏыфхэм сызэрадэгущыӏэрэм фэдэу сыкъыжъудэгущыӏэщтыгъ. Сыда пӏомэ Христос иӏофхэмкӏэ сабый цӏыкӏухэм шъуафэдэу шъущытыгъ. Сэ шхын шъозгъэшхыщтыгъэп, щэ шъуезгъашъощтыгъэ нахь. Шхын шъушхын шъулъэкӏыщтыгъэп, джыри шъулъэкӏырэп. Сыда пӏомэ джыри мы дунаим ицӏыфхэм шъуафэд. Шъугъонымрэ зэщыхьанымрэ шъуазыфагу илъхэшъ, мы дунаим ицӏыфхэм шъуафэдэба? Адрэ цӏыфхэр зэрэзекӏорэ хабзэм фэдэу шъори шъузекӏорэба? Сыда пӏомэ шъуащыщэу горэм, Сэ Паул икуп сыщыщ, нэмыкӏ горэм Сэ Аполлос икуп сыщыщ зиӏокӏэ, мы дунаим ицӏыфхэм шъуафэдэба? Паул хэт щыща? Аполлос хэт щыща? Шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ зыгъэхъугъэхэу, Тхьэм фэлэжьэрэ цӏыфхэу тыщытыгъ ныӏэп. Зиусхьаным тэ тщыщэу хэти ӏофэу ыпшъэ къызэрэрилъхьагъэм фэдэу. Сэ кӏэхэр хэслъхьагъэх, Аполлос псыр кӏигъэхъуагъ, ау Тхьэр ары къэзыгъэкӏыгъэр. Арэущтэу кӏэхэр хэзылъхьэрэми, псыр кӏэзыгъахъорэми пкӏэ яӏэп, къэзгъэкӏырэ Тхьэ закъор ары нахь. Кӏэхэр хэзылъхьэрэри, псыр кӏэзыгъахъорэри зэфэдэх, хэти иӏоф фэшъуашэу иӏэхьышӏу ыгъотыжьыщт. Сыда пӏомэ тызэгъусэу Тхьэм тыфэлажьэ. Шъо Тхьэм ихьасэ шъуфэд, Тхьэм ышӏэрэ унэм шъуфэд. Тхьэм ынэшӏу къызэрэсщифагъэм тетэу, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэу унэ зышӏырэм фэдэу а унэм лъапсэ фэзгъэуцугъ. Нэмыкӏ зыгорэми а лъапсэм тырешӏыхьэ. Ау хэтми а лъапсэм зэрэтезышӏыхьэрэ шӏыкӏэм дэгъоу ерэплъ. Сыда пӏомэ Тхьэм ыгъэуцугъэ лъапсэр Исус Христос ары. Ащ нэмыкӏ лъапсэ зыми ыгъэуцун ылъэкӏыщтэп. Зыгорэм дышъэр, тыжьыныр, мыжъо лъапӏэхэр, пхъэр, уцыр е уарзэр а лъапсэм тырешӏыхьэмэ, хэти иӏоф зыфэдэр нафэ хъущт, сыда пӏомэ Зиусхьаныр къызылъэгъожьыщт мафэм ар къыгъэнэфэщт. А мафэр машӏо игъусэу къэкӏощт, машӏоми хэти иӏоф зыфэдэр къыгъэунэфыщт. Зыгорэм а лъапсэм тыришӏыхьагъэр къанэмэ, ащ ифэшъошэ ӏахьышӏу ыгъотыжьыщт, ау зыгорэм лъапсэм тыришӏыхьагъэр машӏокӏэ стымэ, ащ иӏахьышӏу шӏокӏодыщт. Ежьыр мыкӏодэу къэнэжьыщт, ау машӏом къыхэкӏыжьрэ цӏыфыр къызэрэнэжьрэм фэдэу ерагъэу къэнэжьыщт. Тхьэм иунэшхо шъузэрэфэдэри, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ шъугухэм зэрарылъри шъошӏэба? Зыгорэм Тхьэм иунэшхо зэхикъутэмэ, Тхьэм а цӏыфыр ыгъэкӏодыжьыщт, сыда пӏомэ Тхьэм иунэшхо лъапӏэ. А унэшхоми шъуфэд. Зыми зерэмыгъэпцӏэжь. Шъуащыщэу зыгорэм мы лъэхъаным зэхэшӏыкӏыныгъэ иӏэу зелъытэмэ, зэхэшӏыкӏыныгъэ имыӏэу орэхъу, шъыпкъэмкӏэ зэхэшӏыкӏыныгъэ иӏэным пае. Сыда пӏомэ мы дунаим ицӏыфхэм зэхэшӏыкӏыныгъэ зыфаӏорэр Тхьэм ыдэжькӏэ делагъэ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэм зэхэшӏыкӏыныгъэу зыфаӏорэмкӏэ Тхьэм ыубытыщтых. Мырэущтэуи Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт: Зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэм ягухэлъхэм пкӏэ зэрямыӏэр Зиусхьаным ешӏэ. Арышъ, хэт щыщ цӏыфи зы цӏыф горэм щерэмытхъу, сыда пӏомэ зэкӏэ шъо шъуий. Паул, Аполлос, Кифэ. Дунаер, щыӏэныгъэр, лӏэныгъэр, джы щыӏэри щыӏэщтри шъошъуех, ау шъо Христос шъурий, Христоси Тхьэм ий. Яплӏэнэрэшъхь. Христос иапостолхэр. Арэущтэу Христос фэлажьэрэ цӏыфхэуи, Тхьэм ишъэфхэр зыӏэ къырилъхьэгъэ цӏыфхэуи талъытэн фае. Цӏыфэу ӏоф горэ зыӏэ иплъхьэрэр узщыгугъышъун цӏыфэу щытын фае. Шъори, нэмыкӏ цӏыфхэри шъукъызэрэсэплъырэм сэркӏэ зи хэлъэп. Сэри хьыкум зытесшӏыхьажьырэп. Сэ сыгукӏэ мыхъун горэ зыдэсшӏэжьырэп, ау ащкӏэ зи симылажьэу сыхъугъэп. Сиӏоф хьыкум тезышӏыхьэрэр Зиусхьаныр ары. Арышъ, игъо къэмысы рапшӏэу Зиусхьанри къэмыкӏоу ӏоф горэм хьыкум тешъумышӏыхь. Зиусхьаным ӏофхэу шӏункӏым хэгъэбылъхьагъэхэр къыгъэнэфыщтых, цӏыфхэм агухэм арылъхэри нафэ къышӏыщтых. Ащыгъум Тхьэм хэти щытхъоу фэшъуашэр къыритыжьыщт. Сшыхэр, шъуишӏуагъэ къэкӏоным пае сӏуагъэхэр сэ сшъхьэрэ Аполлосрэ сакъытегущыӏэнэу сӏуагъэх, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм шъуатемыкӏынэу шъодгъэшӏэным пае. Ащыгъум зы цӏыфым нэмыплъ рихэу, нэмыкӏ цӏыфым рыпагэу шъуащыщэу зи къэнэжьыщтэп. Адрэ цӏыфхэм анахьи унахь инэу хэт узылъытэрэр? Тхьэм къыуимытыгъэу сыда уиӏэр? Уиӏэр къыозытыгъэр Тхьэр арышъ, сыд пае ущытхъужьыра, Тхьэм ар къыуимытыгъэм фэдэу? Зыжъугъэшхэкӏыгъаха? Бай шъухъугъаха? Тэ тышъуимыгъусэу пачъыхьэ шъухъугъа? Шъыпкъэмкӏэ пачъыхьэ шъухъугъауит! Ащыгъум тэри тышъуигъусэу пачъыхьэ тыхъущтыгъ. Тэ, апостолхэм, тиӏоф сызэреплъырэр мары. Укӏ зытыралъхьэгъэ цӏыфхэм тафэдэу аужырэ дэдэ чӏыпӏэм тэ, апостолхэр, Тхьэм тыщигъэуцугъэм фэд. Дунэе пстэури, мэлаӏичхэри, цӏыфхэри ӏэягъэкӏэ къытэплъынхэу зэкӏэм апашъхьэ тырагъэуцуагъэм фэд. Христос игъогу тызэрэрыкӏорэм пае, зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэ цӏыфхэм тафэдэу тыщыт, ау шъо Христос зыгу илъ цӏыф ӏушхэу зышъолъытэжьы. Тэ лъэкӏыныгъэ тимыӏэу тыщыт, ау шъо лъэкӏыныгъэ шъуиӏ. Цӏыфхэм лъытэныгъи къышъуфашӏы, ау тэ нэмыплъ къытахы. Мы сыхьат дэдэм нэсыфэ мэлакӏи псыфалӏи тэлӏэ, зыщытлъэн тиӏэп, цӏыфхэми лые къытахы, уни тиӏэп. Тэ тӏэхэмкӏэ тылажьэзэ тэулэу, цӏыфхэр къызытэхъонхэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къышъущерэф ятэӏожьы. Цӏыфхэм къин зытагъэщэчкӏэ тэщыӏэ. Цӏыфхэр ӏэягъэкӏэ къызтегущыӏэхэкӏэ дахэкӏэ ахэмэ тапэгъокӏыжьы. Дунаим ихэкӏэу чӏыгум ишӏоим фэдэу тыкъэнэжьыгъ. Шъузгъэукӏытэжьынэу арэп мыр зыфэстхырэр, ау шъо сибын лъапӏэхэм шъуафэдэу къыжъугурызгъэӏонэу ары. Христос игъогу ехьылӏагъэу шъуагъэшӏэнэу цӏыф мин шъуиӏэми, ты боу шъуиӏэп. Сыда пӏомэ къэбарышӏур къызышъосэгъэӏум, ты фэдэу сыкъышъуфэхъугъ, Христос Исус шъугухэм арылъ зэрэхъугъэм пае. Арышъ, сышъолъэӏу, сэ силъэужхэм шъуарыкӏу. Ащ пае Зиусхьаныр зыгу илъэу, ущыгугъышъунэу щыт Тимофееу, сикӏалэ лъапӏэм фэдэу щытыр къышъуфэсэгъакӏо. Чылыс зэӏукӏэ пстэуми зэрязгъашӏэрэм тетэу, Христос игъогу сытетэу сызэрэзекӏорэ шӏыкӏэр Тимофей шъугу къыгъэкӏыжьыщт. Шъуадэжь сыкъэмыкӏонэу гугъэхэу шъуащыщэу заулэмэ зашӏошӏыжьы. Ау Зиусхьаным ыӏомэ, бэ темышӏэу шъуадэжь сыкъэкӏощт. Ащыгъум а зызышӏошӏыжьхэрэм ягущыӏэхэм ямызакъоу, ялъэкӏыныгъи згъэунэфыщт, сыда пӏомэ Тхьэм и Тетыгъошхо иӏоф зыдэщыӏэр гущыӏэныр арэп, Тхьэм илъэкӏыныгъэ ары нахь. Сыда шъузыфаер? Бэщ сӏыгъэу шъуадэжь сыкъэкӏонэу ара, хьауми шӏулъэгъуныгъэрэ гушъэбагъэрэкӏэ сыкъэкӏонэу ара? Ятфэнэрэшъхь. Паул зинэ зышӏэгъэ лӏыр зэригъэмысагъэр. Зинэ шӏэн зэрэшъухэлъыр цӏыфхэм къаӏотэжьы. Зыгорэм ятэ ишъуз егъэшъузыжьы. Ащ фэдэ зинэ шӏэн хабзэ хымэ лъэпкъхэми ахэлъэп. Ау щытми шъузышӏошӏыжьы. Арэущтэу шъузышӏошӏыжьыным ычӏыпӏэкӏэ шъугу къеоу ар зышӏэрэ лӏыр зыхэшъугъэкӏын фэягъ. Сэ сшъхьэрэ спкъырэкӏэ шъуадэжь сыщымыӏэ пэтми, сыгурэ спсэрэкӏэ шъуадэжь сыщыӏ, шъуадэжьи шъыпкъэу сыщыӏэм фэдэу ар зышӏагъэр згъэмысэгъахэ. Ти Зиусхьанэу Исус ыцӏэкӏэ шъузэӏукӏэу, сэри сыгурэ спсэрэкӏэ шъуадэжь сыщыӏэ зыхъукӏэ, ти Зиусхьанэу Исус Христос илъэкӏыныгъэкӏэ а лӏыр шэйтаным фэжъугъаз, ыпкъ кӏодэу, Зиусхьаныр къызыкӏожьыщт мафэм ыдэжь ыпсэ мыкӏодэу къэнэжьыным пае. Шъузэрэзыщытхъужьырэр дэгъоп. Тэджэпс тӏэкӏум тхьацур зэкӏэ зэригъэшӏоӏурэр шъошӏэба? Арышъ, псэкӏодым итэджэпсыжъ зыхэшъух, тхьацукӏэ къабзэм фэдэу шъухъуным пае, джыри тхьацу мышӏоӏу къабзэу шъузэрэщытым фэдэу. Сыда пӏомэ Христос къурмэнпхъэ къытфэхъугъ. Ар сшӏынэу Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхохэм адэжь Тхьэм къурмэныпхъэу фашӏыщтыгъэм фэд. Арышъ, мэфэкӏ мэфэшхор тэжъугъэгъэлъапӏэ, ау бзэджагъэмрэ дэигъэмрэ ятэджэпсыжъэу орэмыхъу, ау гукъэбзагъэмрэ шъыпкъагъэмрэ яхьалыгъу мышӏоӏу къабзэкӏэ мэфэкӏ мэфэшхор тэжъугъэгъэлъапӏэ. Зинэ зышӏэхэрэм гъусэ шъуафэмыхъунэу къышъуфэстхыгъ. Сэ къезгъэубытыгъэр мы дунаим ицӏыфхэм ащыщхэу зинэ зышӏэхэрэри, нэйпсэйхэри, хъункӏакӏохэри, тхьэ нэпцӏхэр зыгъэлъапӏэхэрэри арэп. Арэущтэу щытыгъэмэ, дунаим шъутекӏыжьын фаеу хъущтыгъ. Ау къышъуфэстхыгъэр мыры. Зыгорэ шъушыкӏэ зэджэжьэу щытми, зинэ ышӏэмэ, е нэйпсыеу щытмэ, е тхьэ нэпцӏхэр егъэлъапӏэхэмэ, е нэмыкӏ цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэмэ, е ешъуакӏоу щытмэ, е хъункӏакӏоу щытмэ, ащ фэдэ цӏыфым гъусэ шъуфэмыхъу, ащ фэдэ цӏыфым ыкӏи шъудэмышх. Чылыс зэӏукӏэм щымыщхэм сэ хьыкум атесшӏыхьанэу сиӏоф хэлъа? Чылыс зэӏукӏэм щыщхэр арба хьыкум зытешъушӏыхьан фаер? Чылыс зэӏукӏэм щымыщхэм Тхьэм хьыкум атришӏыхьащт. Арышъ, цӏыф бзаджэр зыхэжъугъэкӏ. Яхэнэрэшъхь. Христианхэр зэдао хъущтэп. Шъуащыщ горэм нэмыкӏ горэм дэон ӏоф фыриӏэмэ, Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм апашъхьэ римыщэу, хьыкумышӏэхэу Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм апашъхьэ рищэнэу сыдэущтэу гушхора? Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм дунаим ицӏыфхэм хьыкум зэратришӏыхьащтыр шъошӏэба? Дунаим ицӏыфхэм хьыкум атешъушӏыхьащтмэ, дэон ӏоф цӏыкӏухэмкӏи хьыкум шъушӏынэу шъуифэшъуашэба? Мэлаӏичхэмэ хьыкум тэ зэратетшӏыхьащтыр шъошӏэба? Ащ нахьи нахьыбэу мы дунаим иӏофхэмкӏэ хьыкум тшӏышъунба? Ащ фэдэ дэон ӏоф шъуиӏэ зыхъукӏэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэм зэрамыпэсрэ цӏыфхэм а ӏофым хьыкум тыряшъумыгъэшӏыхь. Шъузгъэукӏытэжьынэу ар сэ сэӏо. Зэшхэм язэдэон ӏофыкӏэ хьыкум зышӏын зылъэкӏынэу зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ зыгорэ къышъухэтба? Ау джы зэрэхъурэмкӏэ зы къошым адрэ къошыр хьыкумышӏэм ыпашъхьэ рещэ, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм апашъхьэ ащ фэдэу ешӏэ. Шъыпкъэм шъуфаемэ, шъуащыщэу зыгорэм адрэ къошыр хьыкумышӏэм ыпашъхьэ зэрэрищэрэр шъоркӏэ емыкӏу. Арэущтэу шъушӏыным нахьи адрэхэм яягъэ къызяжъугъэгъэкӏымэ нахьышӏу, зяжъугъэгъапцӏэми нахьышӏу. Ау шъо шъушъхьэкӏэ шъушы дэдэхэми шъуиягъэ яшъогъэкӏы ыкӏи къышъогъапцӏэх. Шъыпкъагъэ зимыӏэ цӏыфхэм Тхьэм и Тетыгъошхокӏэ ӏахьэ къызэралъымысыщтыр шъошӏэба? Шъушъхьэ шъумыгъэпцӏэжь. Зинэ зышӏэхэрэми, тхьэ нэпцӏхэр зыгъэлъапӏэхэрэми, хъулъфыгъэхэм шъуз пӏалъэу якӏуалӏэхэрэми, тыгъуакӏохэми, нэйпсэйхэми, ешъуакӏохэми, нэмыкӏ цӏыфхэми ӏэягъэкӏэ атегущыӏэхэрэми, хъункӏакӏохэми Тхьэм и Тетыгъошхокӏэ ӏахьэ къалъысыщтэп. Шъуащыщ зыгорэхэри ахэмэ афэдэ цӏыфхэу щытыгъэх, Ау ти Зиусхьанэу Исус Христос ыцӏэкӏи, ежь Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи Тхьэм шъуипсэкӏодхэр шъугухэм ариукъэбзыкӏыжьыгъэх, ежь ибынхэуи шъуигъэнэфагъ, ежьым ыдэжькӏи шъыпкъагъэ шъуиӏэу шъуилъытагъ. Шъупкъыхэмкӏэ Тхьэр жъугъэлъапӏэ. Сыд щыщи сшӏэн сыфит цӏыфхэм аӏо. Ар шъыпкъэ, ау ӏоф пстэуми яшӏуагъэ къытэкӏыщтэп. Сыд щыщи сшӏэн сыфит, ау зы ӏоф горэм тетыгъо къысфыриӏэ хъущтэп. Шхыныр ныбэм пае щыӏ, ныбэри шхыным пае цӏыфхэм аӏо. Ари шъыпкъэ, ау Тхьэм тӏури ыгъэкӏодыщт. Ау пкъыр зинэ шӏэным пае щыӏэп, Зиусхьаным пае нахь, Зиусхьанри пкъым пае щыӏ. Тхьэм Зиусхьаныр лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, илъэкӏыныгъэкӏэ тэри лӏагъэхэм такъыхигъэтэджыкӏыжьыщт. Шъупкъыхэр Христос ыпкъ щыщхэм зэрафэдэхэр шъошӏэба? Ащыгъум Христос ыпкъ щыщхэр бзылъфыгъэ хэтакӏом ыпкъ щыщхэу згъэхъуна? Хьау, ар хъухэщтэп. Зыгорэ бзылъфыгъэ хэтакӏо горэм гъусэ фэхъумэ, а тӏур зыпкъ зэрэхъурэр шъушӏэрэба? Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Итӏур зыпкъ хъущтых. Ау зыгорэ Зиусхьаным гъусэ фэхъумэ, зыгу зыпсэу дэхъущт. Зинэ шӏэным зыщышъудзый. Сыд фэдэрэ нэмыкӏ псэкӏодэу цӏыфым ышӏэрэр ыпкъы епхыгъэп, ау зинэ зышӏэрэм ежь ыпкъы псэкӏод решӏэжьы. Шъупкъыхэр Тхьэм Псэ Лъапӏэу шъугухэм арылъым зэриунэ лъапӏэр, шъупкъыхэри шъошъуехэу зэрэщымытхэр шъошӏэба? Тхьэм пкӏэ лъапӏэкӏэ шъуищэфыгъ, арышъ, шъупкъыхэмкӏи шъуипсэхэмкӏи Тхьэр жъугъэлъапӏэ. Яблэнэрэшъхь. Зэлӏ-зэшъузыныр. Къысфэшъутхыгъэ ӏофхэм яхьылӏагъэу мыр къэсэӏо. Лӏым шъуз къымыщэныр шӏу, ау зинэ шӏэным зыщиухъумэным пае хэти шъуз ерэӏ, хэтрэ шъузми ежьым илӏ ерэӏ. Лӏым шъузым фишӏэн фаер ферэшӏ, шъузыми лӏым фишӏэн фаер ферэшӏ. Шъузым ежьым ыпкъ тетыгъо фыриӏэп, тетыгъо фызиӏэр илӏ ары нахь. Ащ фэдэуи лӏым ыпкъ тетыгъо фыриӏэп, тетыгъо фызиӏэр ишъуз ары нахь. Тӏури шъузэгурыӏоу ыкӏи уахътэу жъугъэнэфагъэмкӏэ нэкӏынымрэ тхьэлъэӏунымрэ шъуапылъынэу мыхъумэ зыщышъумыдзый. Етӏанэ зышъумыщэӏэшъумэ шъузэкӏолӏэжь, шэйтаным шъудимыхьыхыным пае. Мыр унашъоу къысфэшӏырэп, арэущтэу шъушӏынэу фит шъусэшӏы нахь. Сэщ фэдэу цӏыфхэр зэкӏэ щытынхэу сыфаещтыгъ. Ау Тхьэм хэти ежь илъэкӏыныгъэ къыритыгъ, зым зы лъэкӏыныгъэ, адрэми нэмыкӏ лъэкӏыныгъэ къыритыгъ. Къэзымыщагъэхэм, дэмыкӏуагъэхэм, шъузабэхэм мыр ясэӏо. Сэщ фэдэу къамыщэу къанэхэмэ шӏу, ау защэӏэн амылъэкӏымэ къарэщ. Хъопсэныгъэмкӏэ машӏом фэдэу гур стыным нахьи къащэныр нахьышӏу. Къэзыщагъэхэмрэ дэкӏуагъэхэмрэ мырэущтэу унашъо афэсэшӏы. Унашъо афэзышӏырэр сэрэп, Зиусхьаныр ары нахь. Шъузыр илӏ гокӏыжьы хъущтэп. Ау шъузыр илӏ гокӏыжьмэ, дэмыкӏожьэу къэнэн фае е илӏ ешӏужьын фае, ащ фэдэу лӏыми ишъуз ытӏупщыжьы хъущтэп. Адрэ къанэрэ цӏыфхэм сэ ясэӏо, Зиусхьаныр арэп языӏорэр, шы горэм шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ шъуз иӏэмэ, шъузми ащ дэпсэунэу ыдэмэ, ар ытӏупщыжьы хъущтэп. Ащ фэдэу шъуз горэм шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ лӏы иӏэмэ, лӏыми ащ дэпсэунэу ыдэмэ, шъузыр лӏым гокӏыжьы хъущтэп. Сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ лӏыр ишъуз ихьатыркӏэ Тхьэм ий, ащ фэдэуи шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ шъузри илӏ ихьатыркӏэ Тхьэм ий. Армырмэ, шъуибынхэр мыкъабзэхэу щытыщтыгъэх, ау джы ахэри Тхьэм иех. Ау шӏошъхъуныгъэ зимыӏэр ишъхьагъусэ гокӏыжьынэу фаемэ, горэкӏыжь. Арэущтэу зыхъукӏэ, шӏошъхъуныгъэ зиӏэ шыр е шыпхъур ишъхьагъусэ епхыгъэу щытэп. Сыда пӏомэ гупсэфыныгъэкӏэ тыпсэунэу Тхьэр къытэджагъ. О шъуз, сыдым уигъашӏэра, уилӏ мыкӏодэу къэбгъэнэжьынкӏи мэхъу. О лӏы, сыдым уигъашӏэра, уишъуз мыкӏодэу къэбгъэнэжьынкӏи мэхъу. Хэти Тхьэм щыӏакӏэу къыфигъэнэфагъэм тетэу зекӏон фае. Хэти Тхьэм щыӏакӏэ ащ къызэрэфигъэнэфагъэм фэдэу Зиусхьаныр ибынхэм ащыщ хъунэу къызеджэм зэрэщытыгъэм фэдэу зекӏон фае. Чылыс зэӏукӏэ пстэумкӏи ары сиунашъор. Тхьэр цӏыф горэм къызеджэм, сунэт ашӏыгъэу щытыгъэмэ, зэрэщытэу щэрэт. Тхьэр цӏыф горэм къызеджэм, сунэт амышӏыгъэу щытыгъэмэ, ари зэрэщытэу щэрэт. Сунэт ашӏыгъэу тыщытми тыщымытми, арэп ӏофыр зыдэщыӏэр, ӏофыр зыдэщыӏэр Тхьэм иунашъохэр дгъэцэкӏэнхэр ары. Тхьэр хэти къызеджэм зэрэщытыгъэм фэдэу щэрэт. Тхьэр о къызыоджэм, пщылӏэу ущытыгъэмэ, ащ земыгъэгумэкӏ, ау шъхьафит ухъун плъэкӏымэ, игъор блэмыгъэкӏ. Сыда пӏомэ Зиусхьаныр къызеджэм, пщылӏэу щытыгъэр шъхьафитэу хъугъэ, Зиусхьаныр ащ ыгу илъ зэрэхъугъэм пае. Ащ фэдэуи Зиусхьаныр къызеджэм шъхьафитэу щытыгъэр Христос фэлажьэхэрэм ащыщ хъугъэ. Тхьэм пкӏэ лъапӏэкӏэ шъуищэфыгъ. Арышъ, нэмыкӏрэ цӏыфхэм пщылӏ шъуафэмыхъу. Арэущтэу сшыхэр хэти Тхьэр къызеджэм зэрэщытыгъэм фэдэу, арэущтэу Тхьэм ыпашъхьэ щэрэт. Къэзымыщагъэ дэмыкӏуагъэхэмрэ шъузабэхэмрэ. Пшъашъэхэм яхьылӏагъэу Зиусхьаным ышӏыгъэ унашъо сиӏэп. Ау Зиусхьаным ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ узщыгугъышъун цӏыфэу сызэрэщытым пае, мы ӏофым сызэрэхаплъэрэр шъосэӏо. Джырэ гузэжъогъоу тызхэтым пае шъузэрэщытым фэдэу шъущытыныр нахьышӏоу сэлъытэ. Зы шъуз горэм уепхыгъэмэ, утӏупщыжьыным ыуж уимыт. Шъуз уимыӏэмэ, шъуз улъымыхъу. Ау къапщэмэ, ащкӏэ псэкӏод пшӏагъэ хъурэп, пшъашъэ гори дакӏомэ, ащкӏэ псэкӏод ышӏагъэ хъурэп. Ау къэзыщэхэрэри дакӏохэрэри мы дунаим игузэжъогъу хэфэщтых, ар къышъомыхъулӏэнэуи сыфай. Сшыхэр, зыфасӏорэр мыры, уахътэу къэнэжьырэр макӏэ. Уахътэр макӏэу зэрэщытым пае джы щегъэжьагъэу шъуз зиӏэхэр шъуз зимыӏэхэм афэдэхэу орэхъух. Гъыхэрэри мыгъыхэрэм афэдэу орэхъух, гушӏохэрэри мыгушӏохэрэм афэдэу орэхъух, зыгорэ къэзыщэфхэрэр зи зыӏэкӏэмыхьэхэрэм афэдэу орэхъух. Мы дунаим иӏофхэм апылъхэрэри а ӏофхэм апымылъыщэхэрэм афэдэу орэхъух, сыда пӏомэ мы дунаим ищытыкӏэ мэкӏоды пэтышъ ары. Гумэкӏ шъуимыӏэнэу сыфай. Къэзымыщагъэм Зиусхьаным иӏофхэм ынаӏэ атырегъэты, Зиусхьаным ыгу къызэреӏуным ыуж ит. Къэзыщагъэми дунаим иӏофхэм ынаӏэ атырегъэты, шъузым ыгу къызэреӏуным ыуж ит. Шъузымрэ пшъашъэмрэ яӏоф зытетыр зэфэшъхьафы. Дэмыкӏогъэ пшъашъэм Зиусхьаным иӏофхэм ынаӏэ атырегъэты, ыпкъырэ ыгурэкӏэ зэрэкъэбзэщтым ыуж ит. Дэкӏуагъэм дунэе ӏофхэм ынаӏэ атырегъэты, илӏ ыгу къызэреӏуным ыуж ит. Мы ӏофхэр къызыфасӏорэр ӏэхъу-лъэхъу къышъутеслъхьанэу арэп, ау сишӏуагъэ шъозгъэкӏэу, хабзэм тетэу зэпымыоу, зыми шъуимыгъэуцоу Зиусхьаным шъуфэзгъэлэжьэнэу ары. Лӏы горэм къыщэнэу ыгъэнэфэгъэ пшъашъэу зыныбжь икъугъэр къымыщэу къыгъэнэныр емыкӏоу ылъытэмэ, къерэщ, псэкӏод ышӏагъэ хъурэп. Ахэмэ къарэщ. Ау лӏы горэм къымыщэнэу ыгукӏэ пытэу тыриубытагъэу, зымкӏи емыгъэзыгъэу щытынкӏи мэхъу. Ишӏоигъоныгъэ ыӏэ илъ. Ыгъэнэфэгъэ пшъашъэри къымыщэнэу тыриубытагъэх. А лӏым пшъашъэр къымыщэмэ, тэрэзэу мэзекӏо. Арэущтэу ыгъэнэфэгъэ пшъашъэр къэзыщэрэр тэрэзэу мэзекӏо, ау къэзымыщэрэр нахь тэрэзэу мэзекӏо. Илӏ псэуфэ шъузыр ащ епхыгъэу щыт. Ау лӏыр лӏэмэ, шъузыр хэтми зыфаеми дэкӏожьынэу фит, ау зыдэкӏорэ лӏым ыгу Зиусхьаныр илъын фае. Ау сызэрэхаплъэрэмкӏэ, зэрэщытэу къанэмэ, нахь сыхьатмафэ ежьагъэу щыт. Сэ сыгуи Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэу сэгугъэ. Яенэрэшъхь. Къурмэныпхъэу тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэм ыл ехьылӏагъ. Къурмэныпхъэу тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэм ыл ехьылӏагъэу мыр къэсэӏо. Тэ зэкӏэми шӏэныгъэ зэрэтиӏэр тэшӏэ. Шӏэныгъэм цӏыфхэм зашӏуегъэшӏошӏыжьы, ау шӏулъэгъуныгъэм цӏыфхэм гурэ псэрэкӏэ лъэкӏыныгъэ арегъэгъоты. Зы цӏыф горэм шӏэныгъэ иӏэу шӏошӏымэ, зэришӏэн фаем фэдэу джыри ышӏэрэп. Ау цӏыфэу Тхьэр шӏу зылъэгъурэр Тхьэм къешӏэ. Арэущтэу къурмэныпхъэу тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэм ыл ехьылӏагъэу мыр сэӏо. А тхьэ нэпцӏхэр дунаим зыкӏи зэрэщымыӏэхэри, зы Тхьэ закъом нэмыкӏ тхьэ зэрэщымыӏэри тэшӏэ. Уашъоми чӏылъэми цӏыфхэм тхьэу алъытэхэрэр щыӏэхэми, цӏыфхэм тхьэу алъытэхэрэмрэ зиусхьанхэу алъытэхэрэмрэ бэу зэрэщыӏэхэм фэдэу, тэ зы Тхьэ закъоу тиӏэр Ты лъапӏэр ары. Зэкӏэри къэзгъэхъугъэр ежьыр ары, ежьым паий тыщыӏ. Зы Зиусхьан закъоу тиӏэр Исус Христос ары. Тхьэм ащ зэкӏэри къыригъэгъэхъугъ, ащи щыӏэныгъэ къытеты. Ау зэкӏэми а шӏэныгъэр яӏэп. Цӏыф заули тхьэ нэпцӏхэм ясагъэхэшъ, ащ фэдэ лы зашхыкӏэ, тхьэ нэпцӏ горэм къурмэныпхъэу фэхъугъэ шъыпкъэм фэдэу а лыр ашхы. Арышъ, а лыр хьалэл е мыхьалэл амышӏэу агухэмкӏэ еджэнджэшхэу а лыр зашхыкӏэ агухэр аушӏоих. Гъомылапхъэм Тхьэм нахь пэгъунэгъу тигъэхъурэп. Тышхэмэ тишӏуагъэ къакӏорэп, тымышхэми тиягъэ къакӏорэп. Ау шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэхэм ягъогу шъуифитыныгъэ зыгъэлъэпаорэ мыжъоу щафэмыхъунэу шъуфэсакъ. Сыда пӏомэ а лыр хьалэл е мыхьалэл ымышӏэу ыгукӏэ еджэнджэшрэм о шӏэныгъэ зиӏэм тхьэ нэпцӏым иунэшхо ащ фэдэ лыр щыпшхэу ылъэгъумэ, а лыр ащи ебгъэшхынба? Арэущтэу уишӏэныгъэкӏэ шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэ пщэу Христос ыпсэ зыфитыгъэр огъэкӏоды. Шыхэу а лыр хьалэл е мыхьалэл амышӏэу, агухэмкӏэ енджэнджэшхэрэм псэкӏод яшъушӏэу, агухэмкӏэ зяжъугъэгъэмысэмэ, Христос ары псэкӏод зашъушӏэрэр. Арышъ, шхынэу сшхырэмкӏэ сшы псэкӏод езгъашӏэмэ, лы сшхыжьыщтэп, сшы псэкӏод есымыгъэшӏэным пае. Ябгъонэрэшъхь. Апостолым фитыныгъэу иӏэхэр. Сэ сыапостолба? Сэ сышъхьафитба? Исус Христосэу ти Зиусхьан слъэгъугъэба? Зиусхьаным ӏофэу фэсшӏагъэм шӏугъэу къыхэкӏыгъэр шъорыба? Нэмыкӏ цӏыфхэмкӏэ апостолэу сыщымытми, шъоркӏэ сыапостол. Зиусхьаныр шъугухэм арылъ зэрэхъугъэм пае сызэрэапостолыр къэзгъэшъыпкъэжьырэ мыхъурыр шъоры. Хьыкум сэ къыстезышӏыхьанэу фаехэмэ мыры ясӏорэр: Тэри тышхэнэу ыкӏи тешъонэу тыфитба? Кифэ адрэ апостолхэм, Зиусхьаным ышхэм тафэдэу, тэри шӏошъхъуныгъэ зиӏэ шъуз гъусэ зыфэтшӏынэу тыфитба? Зызыӏыгъыжьынэу ежь зыӏэхэмкӏэ лэжьэн фэе закъохэр сэррэ Варнавэрэ ара? Дзэлӏыр ежь иахъщэкӏэ мэзауа? Хэта сэнэшъхьэ хатэ зышӏэу сэнашъхьэ зымышхырэр? Ащ фэдэу щэ емышъоу ӏэхъогъур хэта зыгъэхъурэр? Цӏыфхэр зэрэгущыӏэхэрэм фэдэу мы ӏофхэр сэӏоха? Хьау! Тэурат хабзэм ащ фэдэ къабзэу итба? Сыда пӏомэ пегъымбар Мусэ и Тэурат хабзэм мырэущтэу ит: Цум лэжьыгъэр зиӏокӏэ, ыжэ зэтемыпх. Арэущтэу зиӏокӏэ цухэр ара Тхьэр зыфэгумэкӏырэр? Щэч хэмылъэу Тхьэм зыфиӏорэр тэрба? Ары, тэщ пае ар тхыгъэ, сыда пӏомэ лӏэу жъорэми, лэжьыгъэр зыӏорэми лэжьыгъэм щыщ яӏахьэ къалъысынэу гугъэ ямыӏэу лажьэхэ хъущтэп. Ащ фэдэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ичылэпхъэшӏу шъугухэм арылъхьагъэшъ, шъо тэ тиӏоф шӏугъэу къыхэкӏырэр зыгъотхэрэм мы дунаим тищыкӏагъэр къытэшъутмэ, баща? Нэмыкӏ цӏыфхэм ящыкӏагъэр зэряшъутыщтым щыгугъынхэу фитыныгъэ яӏэмэ, ахэмэ анахьыбэу тэ бэкӏэ нахь фитыныгъэ тиӏэба? Ау а фитыныгъэм ишӏуагъэ къызэдгъэкӏыгъэп. Ар мыхъоу Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏум пэрыохъу тыфэмыхъуным пае, ӏоф пстэури тэщыӏэ. Цӏыфхэм Тхьэм иунэшхо пае псапэу атырэм щыщ ащ щылажьэхэрэм яшхын ӏахьэ зэрагъотырэр шъошӏэба? Къурмэншӏыпӏэм щылажьэхэрэми къурмэныпхъэу ащ телъым щыщ яӏахьэ зэрагъотырэр шъошӏэба? Ащ фэдэу къэбарышӏур зыгъэӏухэрэм зэрыпсэун ӏахьыр къэбарышӏумкӏэ зэрагъотын фаемкӏэ Зиусхьаным унашъо ышӏыгъ. Ащ фэдэ фитыныгъэм ишӏуагъэ къызэзгъэкӏыгъэп, а фитыныгъэри къэзгъотынэу арэп мыр зыфэстхырэр. Сызэрэпагэрэ ӏофыр зыгорэм ыгъэкӏодын нахьи, лӏэныгъэр нахь къэсэштэ. Ау къэбарышӏур зэрэзгъэӏурэм сырыпэгэн слъэкӏыщтэп, сыда пӏомэ къэбарышӏур сымыгъэӏу хъущтэп. Къэбарышӏур сымыгъэӏумэ, сыхьатмыгъо сежьагъ. Ар сыфаеу сшӏэмэ, ӏахьышӏу згъотыщт. Ау сыфэмыеу сшӏэмэ, ӏофэу Тхьэм спшъэ къырилъхьагъэр сэгъэцакӏэ ныӏэп. Сыда ащыгъум сиӏахьышӏу? Сиӏахьышӏу мыры, къэбарышӏур сыфэлажьэу, сифитыныгъэ ишӏуагъэ зэсымыгъэкӏэу, уасэ хэмылъэу ар зэрэзгъэӏурэр ары. Сыда пӏомэ зыми тетыгъо къысфыримыӏэу сышъхьафит пэтми, цӏыфыбэ Христос игъогу тезгъэхьанхэм пае, цӏыф пстэуми ӏофтабгэ сафэхъугъ. Джуртхэр Христос игъогу тезгъэхьанхэм пае, джуртхэм сафэдэу зысшӏыгъ. Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ сычӏэмыт пэтми, Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэр Христос игъогу тезгъэхьанхэм пае, Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэт цӏыфхэм афэдэу зысшӏыгъ. Ащ фэдэу Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэмыт цӏыфхэри Христос игъогу тезгъэхьанхэм пае, Тэурат хабзэм ыӏэчӏэгъ чӏэмыт цӏыфхэм афэдэу зысшӏыгъ. Тхьэм ихабзэ ӏэчӏэгъ сычӏэмытэу арэп ащ къикӏырэр, Христос ихабзэ ӏэчӏэгъ сычӏэт. Шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэхэм сишӏуагъэ язгъэкӏыным пае, шӏошъхъуныгъэ макӏэ зиӏэхэм афэдэу зысшӏыгъ. Лъэныкъо пстэумкӏи цӏыф пстэуми афэдэу зысшӏыгъ, зи мыхъуми цӏыф заулэ мыкӏодыхэу къэнэжьынхэм пае. Къэбарышӏум сишӏуагъэ езгъэкӏыным пае, мы ӏоф пстэури сэшӏэ, къэбарышӏур шӏугъэу къыхэкӏырэм щыщ сиӏахьэ згъотыным пае. Зэпачъэхэрэр зэкӏэри мачъэх, арышъхьакӏэ ахэмэ ащыщэу зыр ары ныӏэп текӏоныгъэм итандж къэзыхьырэр, ари шъошӏэба? Ар къэшъухьыным пае шъучъ. Хэт чъэми зэкӏэмкӏи зещыӏэ. Ахэмэ кӏодыжьын тандж къахьыным пае мачъэх, ау тэ мыкӏодыжьын тандж къызэрэтхьыным ыуж тит. Арышъ, сызэрэчъэрэр сыздарчъэрэ чӏыпӏэр сымышӏэу арэп. Жьыбгъэм бжымкӏэ хаорэм сыфэдэп, ау спкъы къин есэгъэщэчы ыкӏи сэгъэдаӏо адрэ цӏыфхэм къэбарышӏур зязгъэӏу ужым Тхьэм симыдэу сыкъэмынэным пае. Япшӏэнэрэшъхь. Тхьэ нэпцӏхэм шъуафэсакъ. Сшыхэр! Тятэжъхэр пегъымбар Мусэ игъусэхэу пстэури ошъуапщэ горэ пащэ афэхъоу, а ошъуапщэм ычӏэгъ зэрэщызекӏощтыгъэхэри, ахэр зэкӏэ хым зэпырыкӏыжьхи къызэрэхэкӏыжьыгъэхэри шъумышӏэу шъущытынэу сыфаеп. Ошъуапщэр пащэ афэхъоу, хым зэпырыкӏыжьыгъэ цӏыф пстэури пегъымбар Мусэ игъогу рыкӏонхэу зэрагъэумэхъыгъэм фэдэу щытыгъ. Ахэмэ зэкӏэми Тхьэм ыдэжь къикӏыгъэ шхыныр ашхыщтыгъ. Ахэр зэкӏэ Тхьэм зэригъашъощтыгъэ псыми ешъощтыгъэх, сыда пӏомэ псэу зэшъощтыгъэр къадэкӏощтыгъэ мыжъошхом къыхэкӏыщтыгъ. А мыжъошхор Христос арыгъэ. Ау ахэмэ анахьыбэхэм Тхьэм ыгу яӏугъэп, арэущтэу шъоф нэкӏым щыкӏодыгъэх. Ахэр ӏоф бзаджэхэм зэракӏэхъопсыщтыгъэхэм фэдэу, такӏэмыхъопсынэу ахэмэ къяхъулӏагъэр тэркӏи нэшан. Ахэмэ ащыщэу купым фэдэу тхьэ нэпцӏхэр шъумыгъэлъапӏэх. Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, цӏыфхэр шхэнхэу ыкӏи ешъонхэу тӏысыгъэх. Етӏанэ джэгунхэу, тэджыжьыгъэх, Ахэмэ ащыщэу купым зэрашӏыщтыгъэм фэдэу, зинэ тэшъумыгъашӏ. Арэущтэу нэбгырэ 400 000 зы мэфэ закъокӏэ кӏодыгъэх. Зиусхьаныри тэшъумыгъэунэфы, ахэмэ ащыщэу купым зэрагъэунэфыщтыгъэм фэдэу, ахэр блэхэм аукӏыгъэх. Шъумытхьаусых, ахэмэ ащыщэу купым зэрашӏыщтыгъэм фэдэу, ахэр лӏэныгъэ къэзыхьырэ мэлэӏичым ыгъэкӏодыгъэх. Мы ӏофхэр ахэмэ къяхъулӏагъэх цӏыфхэм нэшанэу къафэхъуным пае. Тэ цӏыфхэу лъэхъанэхэм якӏэух къызнэсыгъэхэм къадгурагъэӏоным пае, мы ӏофхэр атхыгъэх. Ау цӏыфэу пытэу щытэу гугъэрэр темыфэным фэрэсакъ. Цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыхын ӏофхэу адрэ цӏыфхэм апэ къифэхэрэм анэмыкӏ шъуапэ къифагъэхэп. Тхьэр шъыпкъэ, зэрэшъулъэкӏыщтым блэкӏэу псэкӏод шъушӏэнэу дэзыхьыхын ӏоф горэ шъуапэ къифэнэу фит ышӏыщтэп. Ау псэкӏод шъушӏэнэу дэзыхьыхын ӏоф горэ шъуапэ къызифэкӏэ, ащ шъупэуцужьышъунэу Тхьэм гъогу къышъуфишӏыщт. Арышъ, силъапӏэхэр, тхьэ нэпцӏ гъэлъэпӏэным зыщышъудзый. Шъо зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэм ахэр шъосэӏох. Сэ къасӏорэм шъо шъушъхьэкӏэ хьыкум тешъушӏыхьажь. Ти Зиусхьан Исус илӏэныгъэ тыгу къэдгъэкӏыжьэу тызэгъусэу тызышхэкӏэ, сэнэпс шъуалъэм пае Тхьэм щытхъу фэтэшӏы. Сэнэпсым тызешъокӏэ Христос ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ ежьым гъусэ тыфэхъуба? Хьалыгъур зызэготчыкӏэ Христос ыпкъ гъусэ тыфэхъуба? Хьалыгъур зы закъоу зэрэщытым пае тэ бэу тыхъуми зы тэхъу, сыда пӏомэ а зы хьалыгъу закъом тиӏахьэ хэлъ. Израил лъэпкъым шъуеплъ. Къурмэныпхъэм ыл зышхыхэрэм Тхьэу къурмэн зыфашӏырэм гъусэ фэхъухэба? Сэ зыфасӏорэр сыда? Къурмэныпхъэм ыл зыгорэ щытэу е тхьэ нэпцӏыр зыгорэ щытэу сэӏуа? Хьау, ар сӏуахэрэп. Ау хымэ лъэпкъхэм къурмэн зашӏыкӏэ, джынапцӏэхэм шъыпкъэкӏэ къурмэн афашӏы нахь, Тхьэм фашӏырэп. Ау шъо джынапцӏэхэм гъусэ шъуафэхъунэу сыфаеп. Зиусхьаным ишъуалъэми, джынапцӏэхэмэ яшъуалъэми шъурешъо хъущтэп. Зиусхьаным иӏанэми джынапцӏэхэмэ яӏанэми шъупэсы хъущтэп. Хьауми Зиусхьаныр дгъэгубжынэу тыпылъа? Ежьым нахьи тынахь лъэша? Сыд шъушӏэми, цӏыфхэм Тхьэм щытхъу фяжъугъэшӏыным пае ар шъушӏэ. Сыд щыщи тшӏэн тыфит, цӏыфхэм аӏо. Ар шъыпкъэ, ау ӏоф пстэури ӏэпыӏэгъу къытфэхъухэрэп. Сыд щыщи тшӏэн тыфит, ау ӏоф пстэуми яшӏуагъэ къытэкӏырэп. Хэти ежь ишӏуагъэ ыуж ерэмыт, нэмыкӏ цӏыфхэм яшӏуагъэ ыуж ерэт нахь. Бэдзэрым щащэрэр зэкӏэ шъушхы, щэч зи шъугу къишъумыгъахьэу. Сыда пӏомэ чӏылъэри чӏылъэм тет пстэури Зиусхьаным ий. Шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ горэм шъуигъэшхэнэу шъуригъэблэгъагъэу щытмэ, шъукӏонэуи шъуфаемэ, щэч шъугу къишъумыгъахьэу ӏанэм къытыралъхьэрэри шъушхы. Ау зы цӏыф горэм мыр тхьэ нэпцӏхэм афашӏыгъэ къурмэныпхъэм ыл къышъуиӏомэ, къышъозыӏуагъэм паерэ гу илъым паерэ ар шъумышхы, сыда пӏомэ чӏылъэри чӏылъэм тет пстэури Зиусхьаным ий. Гум илъэу зыфасӏорэр шъо шъугухэм арылъыр арэп, къышъозыӏуагъэм ыгу илъыр ары нахь. Сыда пӏомэ нэмыкӏ цӏыф горэм щэчэу ыгу къыригъахьэрэм сифитыныгъэ сыд пае ыгъэмысэна? Тхьэм щытхъу сэ фэсшӏэу зыгорэ сшхымэ, зэрэсшхырэмкӏэ сыд пае цӏыфхэм сагъэмысэщта? Арышъ, шъушхэми шъуешъоми е нэмыкӏ горэ шъушӏэми, цӏыфмэ Тхьэм щытхъушхо фяжъугъэшӏыным тетэу ар шъушӏэ. Джуртхэми, урымхэми, Тхьэм ичылыс зэӏукӏэм щыщхэми ягъогукӏэ зыгъэлъэпаорэ мыжъо шъуафэмыхъу. Сэри ӏофэу сшӏэрэ пстэумкӏэ цӏыф пстэуми агу къызэрэсэӏуным сыпылъ, сыда пӏомэ сэ сишӏуагъэ ыуж ситэп, цӏыфыбэмэ яшӏуагъэ ыуж сит нахь, ахэр мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьынхэм пае. Япшӏыкӏузэнэрэшъхь. Христос илъэужхэм сызэрарыкӏорэм фэдэу шъори силъэужхэм шъуарыкӏу. Бзылъфыгъэхэр Тхьэм елъэӏухэ зыхъукӏэ, шъхьатехъо зытырахъон фае. Къэсӏуагъэ пстэури шъугу къызэрэжъугъэкӏыжьырэм паий, ӏофхэу шъозгъэшӏагъэхэм шъузэратетым паий сышъущэтхъужьы. Мыр шъушӏэнэу сыфай: хэтрэ лӏи ышъхьэ Христосыр ары, хэтрэ шъузи ышъхьэ илӏ ары, Христос ышъхьэри Тхьэр ары. Хэтрэ хъулъфыгъэу шъхьатехъо зытезыхъуагъэу Тхьэм елъэӏурэм е Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэхэу ахэр къэзыӏорэм ышъхьэ егъэпыутыжьы. Ащ фэдэу хэтрэ бзылъфыгъэу шъхьатехъо зытезымыхъуагъэу Тхьэм елъэӏурэм е Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэхэу ахэр къэзыӏорэм ышъхьэ егъэпыутыжьы, Сыда пӏомэ а бзылъфыгъэм ышъхьэ упсыгъэм фэд. Зы бзылъфыгъэ горэм шъхьэтехъо зытырихъонэу фэмыемэ, ышъхьац перэупкӏ. Ау бзылъфыгъэмкӏэ ышъхьац пиупкӏыныр е ышъхьэ ыупсыныр емыкӏоу зэрэщытым пае шъхьэтехъо зытырерэхъу. Хъулъфыгъэм ышъхьэ техъон фишӏын фаеп, сыда пӏомэ хъулъфыгъэр Тхьэм итеплъэ фэдэшъ ары. Тхьэм ищытхъуи къегъэлъагъошъ ары. Ау шъузым илӏ ищытхъушхо къегъэлъагъо. Сыда пӏомэ хъулъфыгъэр бзылъфыгъэм къыхэкӏыгъэп, бзылъфыгъэр хъулъфыгъэм къыхэкӏыгъэ нахь. Тхьэм хъулъфыгъэри бзылъфыгъэм къыфигъэхъугъэп, бзылъфыгъэр хъулъфыгъэм къыфигъэхъугъ нахь. Ащ пае лӏым итетыгъо ӏэчӏэгъ шъузыр зэрэчӏэтым инэшанэу ыкӏи мэлэӏичхэм апае ышъхьэ шъхьэтехъо тырерэхъу. Ау щытми, тэ, Зиусхьаныр зыгу илъ цӏыфхэмкӏэ, бзылъфыгъэри хъулъфыгъэм епхыгъэу щыт, хъулъфыгъэри бзылъфыгъэм епхыгъэу щыт. Сыда пӏомэ бзылъфыгъэр хъулъфыгъэм къызэрэхэкӏыгъэм фэдэу, хъулъфыгъэри бзылъфыгъэм къыхэкӏы, ау ӏоф пстэури къызыхэкӏырэр Тхьэр ары. Шъори хьыкум тешъушӏыхь. Ышъхьэ зи тыримыхъуагъэу бзылъфыгъэр Тхьэм елъэӏумэ емыкӏоу щытба? Цӏыфым ыгукӏэ ешӏэба хъулъфыгъэм ышъхьац кӏыхьэмэ къызэремыкӏурэр, ау бзылъфыгъэм ышъхьац кӏыхьэмэ къызэрекӏурэр, сыда пӏомэ Тхьэм бзылъфыгъэм шъхьац кӏыхьэ ритыгъ, ышъхьэ тырихъоным пае. Ау зыгорэ мы ӏофымкӏэ къытэнэкъокъунэу фаемэ, тэри Тхьэм ичылыс зэӏукӏэхэми нэмыкӏ хабзэ зэрэтимыӏэр ерэшӏ. Зиусхьаным ипчыхьэшъхьашх. Ау мы унашъохэр сэ къышъуфэсшӏыхэу сышъущытхъужьын слъэкӏыщтэп. Сыда пӏомэ шъузэрэзэӏукӏэрэм шӏу къыхэкӏырэп, ӏае къыхэкӏы нахь. Апэрэмкӏэ, чылысым шъущызэӏукӏэмэ, куп-купэу шъузэрэзэхэкӏырэр зэхэсэхы. Зы лъэныкъокӏэ ар сэ сшӏошъ мэхъу. Куп-купэу шъузэхэкӏын фае, шъуащыщхэу шъыпкъагъэ зиӏэхэр нафэ хъуным пае. Ащ нэмыкӏэу шъушхэнэу шъузызэӏукӏэкӏэ, Зиусхьаным ипчыхьэшъхьашхэ арэп шъушхырэр. Сыда пӏомэ шъушхэ зыхъукӏэ шъуащыщэу хэти адрэм емыжэу, ежьым ишхын ышхэу еублэ. Арэущтэу зыр мэлакӏэ лӏэу къэнэ, адрэр мэуташъо. Шъущышхэнэу ыкӏи шъущешъонэу унэхэр шъуиӏэба? Хьауми Тхьэм ичылыс зэӏукӏэ зэшъумыпэса, зи зимыӏэхэри шъогъэукӏытэжьха? Сыда шъосӏощтыр? Сэ сышъущытхъужьына? Хьау, сышъущытхъужьынэп. Сыда пӏомэ мы ӏофхэу къышъуфэзгъэнагъэхэр ежь Зиусхьаным къысфигъэнэфагъэх. Зиусхьаныр тетыгъо зиӏэхэм заӏэкӏэхьэгъэ чэщым хьалыгъур къышти, Тхьэм щытхъу фишӏи зэгуичи къыӏуагъ, Мы хьалыгъур сэ спкъэу шъо шъуишӏуагъэ къэкӏонэу зэгочыщтыр ары. Шъугу сыкъэжъугъэкӏыжьыным пае мы хьалыгъур шъушхы. Ащ фэдэу пчыхьэшъхьашхэм ыуж Зиусхьаным шъуалъэр къышти къыӏуагъ, Мы шъуалъэм сэнэпсэу итым къикӏырэр зэзэгъыныгъакӏэу Тхьэм ежьымрэ шъорэ шъуазыфагу дилъхьэрэр ары. А зэзэгъыныгъакӏэр къэзыгъэшъыпкъэжьырэр лъэу сэ къыскӏэкӏыщтыр ары. Мы сэнэпсым шъуешъо къэсми, шъугу сыкъэжъугъэкӏыжьыным пае шъуешъу. Сыда пӏомэ Зиусхьаныр къэкӏожьыфэ, мы хьалыгъур шъушхы къэсми, мы шъуалъэм итми шъуешъо къэсми Зиусхьаныр зэрэлӏагъэм икъэбар шъогъэӏу. Арышъ, хэтми фэмышъуашэу Зиусхьаным ихьалыгъу зышхырэм е ащ ишъуалъэ итым ешъорэм Зиусхьаным ыпкъырэ ылъырэ яхьылӏагъэу псэкӏод ышӏагъэу мысэ мэхъу. Хэтми ежь ыгу илъыр ерэгъэунэфы, етӏанэ хьалыгъур ерэшх, шъуалъэм итыми ерэшъу. Хьалыгъур Зиусхьаным зэрипкъыр зэхимышӏыкӏэу, фэмышъуашэу ар зышхэу сэнэпсыми ешъорэм зэрэшхэрэмкӏи зэрешъорэмкӏи мысагъэ зылъегъэсыжьы. Ащ пае лъэкӏыныгъэ зимыӏэу ыкӏи сымаджэу цӏыфыбэ къышъухэт, лӏагъэхэри макӏэхэп. Тэ зыдгъэунэфыжьыгъэмэ, Тхьэм арэущтэу тигъэпщынэщтыгъэп. Ау мы уахътэм Зиусхьаным хьыкум къызытыришӏыхьэкӏэ, тегъэдаӏо, дунаим ицӏыфхэм тырягъусэу мысэ тымыхъуным пае. Арышъ, сшыхэр, шъушхэным пае шъузэӏукӏэмэ, зым зыр ерэж. Зыгорэ мэлакӏэ лӏэмэ иунэ щэрэшх, шъузызэӏукӏэкӏэ мысэ шъумыхъуным пае. Адрэ ӏофхэу къанэхэрэм яхьылӏагъэу сыкъызыкӏокӏэ яунашъо сшӏыщт. Япшӏыкӏутӏонэрэшъхь. Лъэкӏыныгъэхэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфхэм къаритхэрэр. Сшыхэр, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфхэм лъэкӏыныгъэхэу къаритхэрэр зыфэдэхэр шъумышӏэу шъукъэзгъэнэнэу сыфаеп. Христос шъумышӏэу шъузыщэтым, тхьэ нэпцӏ бзакохэм шъукъыращэкӏэу зэрэщытыгъэм фэдэу ахэмэ адэжь шъузэрэкӏощтыгъэр шъошӏэ. Арышъ, мыр къыжъугурызгъэӏонэу сыфай, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ къэгущыӏэу, Хэти Исус ебгын ылъэкӏыщтэп, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи мыхъоу, Исусыр ары Зиусхьаныр ыӏошъущтэп. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфхэм лъэкӏыныгъэхэу къаритхэрэр зэфэшъхьафых, ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зы. ӏофхэу цӏыфхэм Зиусхьаным фашӏэхэрэр зэфэшъхьафых, ау а цӏыф пстэури зы Зиусхьан дэдэм фэлажьэх. Тхьэм цӏыфхэм ӏоф ашӏэнэу лъэкӏыныгъэ зэраритырэр зэфэмыдэу щыт, ау а ӏофхэр зэкӏэ цӏыф пстэуми ашӏэнхэу лъэкӏыныгъэ язытырэ Тхьэр зы. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ хэти зэфэмыдэу зыкъырегъэлъагъу, шӏошъхъуныгъэ зиӏэ пстэуми ишӏуагъэ аригъэкӏыным пае. Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ къыбгъодэкӏэу зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэ гущыӏэхэр къыӏонхэу зы цӏыф горэм лъэкӏыныгъэ къыреты, нэмыкӏ цӏыфми Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ тетэу шӏэныгъэ зиӏэ гущыӏэхэр къыӏонхэу лъэкӏыныгъэ къыреты. Нэмыкӏ цӏыфми а Псэ Лъэпӏэ дэдэм къыбгъодэкӏэу шӏошъхъуныгъэ иӏэнэу лъэкӏыныгъэ къыреты. Нэмыкӏ цӏыфми а Псэ Лъэпӏэ дэдэм къыбгъодэкӏэу сымаджэхэр ыгъэхъужьынхэу лъэкӏыныгъэхэр къыретых. Нэмыкӏ цӏыфми ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр ышӏэнхэу лъэкӏыныгъэ къыреты, нэмыкӏ цӏыфым ыгу Тхьэм ежь игущыӏэхэр къырилъхьэхэу, ахэр къыӏонхэу лъэкӏыныгъэ къыреты. Нэмыкӏ цӏыфми ӏоф горэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ дэжь къикӏымэ, къимыкӏымэ зэхишӏыкӏынэу лъэкӏыныгъэ къыреты. Етӏанэ нэмыкӏ цӏыфми ымышӏэрэ бзэхэмкӏэ къэгущыӏэнэу лъэкӏыныгъэ къыреты. Нэмыкӏ цӏыфми а бзэхэр зэридзэкӏынхэу лъэкӏыныгъэ къыреты. А Псэ Лъэпӏэ дэдэр ары цӏыфхэм ахэр ашӏэнхэу лъэкӏыныгъэхэр къязытырэр, хэти шъхьафэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ зэрэфаем тетэу реты. Пкъыр зы, пкъым щыщхэр бэ. Пкъым щыщхэр бэ хъухэми, пкъыр зы. Пкъым щыщ пстэури бэ хъухэми, а зы пкъым щыщых. Христос иӏоф арэущтэу щыт. Сыда пӏомэ тэ тыджуртми, тыурымми, тыпщылӏми, тышъхьафитми, тэ зэкӏэ а зы Псэ Лъапӏэр тыгухэм арылъынэу тызаумэхъым, Христос ыпкъ щыщ тыхъугъ, Христосми а зы Псэ Лъапӏэм тэ пстэуми тиӏахьэ хэлъэу ыгъэхъугъ. Сыда пӏомэ пкъым щыщхэр зэп, бэ мэхъух нахь. Лъакъом ӏэу сызэрэщымытым пае пкъым сыщыщэп ыӏомэ, ащ пае пкъым щымыщэу мэхъуа? Тхьакӏумэми нэу сызэрэщымытым пае пкъым сыщыщэп ыӏомэ, ащ пае пкъым щымыщэу мэхъуа? Пкъыр зэкӏэ нэу щытыгъэмэ, зэхэхыныгъэм иӏоф сыдэущтэу хъущтыгъ? Ащ фэдэуи пкъыр зэкӏэ тхьакӏумэу щытыгъэмэ, пэмэныгъэм иӏоф сыдэущтэу хъущтыгъ? Ау Тхьэм пкъым щыщ пстэури зэхилъхьагъ, сыд фэди ежьыр зэрэфаем тетэу. Пкъым щыщхэр зэкӏэ зы закъоу щытыгъэмэ, пкъыр тыдэ къэнэщтыгъа? Ау джы зэрэщытымкӏэ пкъым щыщхэр бэ мэхъух, ау пкъыр зы закъо. Нэм сэ усищыкӏагъэп ыӏоу ӏэм риӏошъущтэп, шъхьэми сэ шъусищыкӏагъэп ыӏоу лъакъохэм ариӏошъущтэп. Ау пкъым щыщхэу адрэмэ анахьи нахь кӏуачӏэ зимыӏэхэу къэлъагъохэрэр нахь тищыкӏагъэх. Пкъым щыщхэу лъытэныгъэ зифэмышъуашэу тлъытэхэрэми нахь тафэсакъы. Пкъым щыщхэу тызтеукӏытыхьэхэрэри нахь екӏоу тэгъэбылъых. Пкъым щыщхэу тызтемыукӏытыхьэхэрэм ар ящыкӏагъэп. Ар пкъым щыщхэу лъытэныгъэ зимыӏэхэм адрэ щыщхэм анахьи нахь лъытэныгъэ аритэу Тхьэм пкъыр зэхилъхьагъ. Тхьэм арэущтэу зыфишӏагъэр тэ ежь ыпкъ щыщхэр тызэпымыуцоу, тызэфэдэу тызэфэсакъыжьыныр ары. Арышъ, пкъым щыщэу зыгорэм къин ыщэчмэ, а пкъым щыщ пстэуми дащэчы. Ащ фэдэу пкъым щыщэу зыгорэм лъытэныгъэ ыгъотмэ, а пкъым щыщ пстэури дэгушӏох. Шъо Христос шъурипкъ, шъуащыщэу хэти а пкъым шъущыщ. Чылыс зэӏукӏэм фэлэжьэнхэу Тхьэм апэрэмкӏэ цӏыф заулэ апостолхэу къыгъэнэфагъэх, ятӏонэрэмкӏи цӏыф заулэ пегъымбархэу къыгъэнэфагъэх, ящэнэрэмкӏи цӏыф заулэмэ адрэ цӏыфхэм ӏофхэр арагъэшӏэнхэу къыгъэнэфагъэх. Етӏанэ ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр ашӏэнхэу цӏыф заули къыгъэнэфагъэх. Етӏанэ сымаджэхэр агъэхъужьынхэм пае лъэкӏыныгъэхэр яӏэнхэу цӏыф заули къыгъэнэфагъэх. Нэмыкӏхэри адрэ цӏыфхэм ӏэпыӏэгъу афэхъунхэу, нэмыкӏхэри пэрытынхэу, етӏанэ нэмыкӏхэми ежьхэм амышӏэрэ бзэхэмкӏэ къэгущыӏэнхэу къыгъэнэфагъэх. Цӏыф пстэури апостолхэу щытхэп, арба? Цӏыф пстэури пегъымбархэу щытхэп, арба? Цӏыф пстэуми адрэ цӏыфхэм ӏофхэр арагъашӏэхэрэп, арба? Цӏыф пстэуми ӏофышхо гъэшӏэгъонхэр ашӏэхэрэп, арба? Цӏыф пстэуми сымаджэхэр агъэхъужьынхэу лъэкӏыныгъэхэр яӏэхэп, арба? Амышӏэрэ бзэхэмкӏи цӏыф пстэури къэгущыӏэхэрэп, арба? Цӏыф пстэуми ащ фэдэ бзэхэр зэрадзэкӏыхэрэп, арба? Ау лъэкӏыныгъэхэу анахь инхэм ауж шъуит. Джы гъогоу анахьышӏур шъозгъэлъэгъущт. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. Шӏулъэгъуныгъэр. Цӏыфхэмрэ мэлэӏичхэмрэ абзэхэмкӏэ сыгущыӏэу, ау шӏулъэгъуныгъэ сыгу имылъымэ, жъгъырэу макъэ зыпыӏукӏырэ гъуаплъэмрэ мэкъае зыпыӏукӏырэ одыджынымрэ сафэд. Тхьэм ежь игущыӏэхэр сыгу къырилъхьэхэу, ахэр къэсӏонхэу лъэкӏыныгъэ къыситыгъэу сиӏэми, шъэф пстэури сэшӏэми, шӏэныгъэ пстэури сиӏэми, къушъхьэхэр нэмыкӏ чӏыпӏэм згъэкощынхэу шӏошъхъуныгъэ сиӏэми, ау шӏулъэгъуныгъэ сыгу имылъмэ, зэуи сыщытэп. Сиӏэр зэкӏэ щыкӏагъэ зиӏэхэм ястыми, цӏыфхэм спкъы машӏо кӏагъэсынэу ястыми, ау шӏулъэгъуныгъэ сыгу имылъмэ, ишӏуагъэ къысэкӏыщтэп. Шӏулъэгъуныгъэм щэӏагъэ иӏ, гукӏэгъуныгъэри иӏ. Шӏулъэгъуныгъэр шъугъорэп, зыщытхъужьырэп ыкӏи зышӏошӏыжьырэп. Шӏулъэгъуныгъэр емыкӏоу зекӏорэп, ежь ышъхьэ ишӏуагъэ ыуж итэп, зигъэгусэрэп, бзэджагъэм егупшысэрэп. Шӏулъэгъуныгъэр бзэджагъэм фэгушӏорэп, шъыпкъагъэм фэгушӏо нахь. Шӏулъэгъуныгъэм мыхъун пстэур егъэгъу. Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ иӏэ зэпыт, Тхьэм щэгугъы зэпыт, теубытэныгъэ иӏэ зэпыт. Шӏулъэгъуныгъэр ныбжьи кӏодыжьыщтэп. Тхьэм ежь игущыӏэхэр цӏыфхэм агухэм къарилъхьэхэу, цӏыфхэм къызэраӏохэрэм илъэкӏыныгъэ уцужьыщт, цӏыфхэм амышӏэрэ бзэхэмкӏи къызэрэгущыӏэхэрэм илъэкӏыныгъэри зэпыужьыщт, шӏэныгъэри кӏодыжьыщт. Арэущтэу зыкӏэхъущтыр тишӏэныгъэ щыкӏэгъэнчъэу, икъугъэу зэрэщымытыр ары. Тхьэм ежь игущыӏэхэр цӏыфхэм агухэм къырилъхьэхэу, цӏыфхэм ахэр къызэраӏохэрэм илъэкӏыныгъи щыкӏэгъэнчъэу, икъугъэу зэрэщымытыр ары. Ау щыкӏагъэ зимыӏэу икъугъэ ӏофыр къызыкӏокӏэ, щыкӏагъэ зиӏэу имыкъугъэ ӏофыр кӏодыжьыщт. Сабыеу сызыщэтым сабыим фэдэу сыгущыӏэщтыгъ, сабыим фэдэу сыгупшысэщтыгъ ыкӏи къызгурыӏощтыгъ. Ау лӏы сызэхъум а сабыиныгъэр хэсынэжьыгъ. Джы ӏоф пстэури мынафэу гъунджэм тызэриплъэрэм фэдэу тэлъэгъу. Ау а мафэм зэкӏэ нафэу тлъэгъущт, зы цӏыф горэм тызэрэпэӏууцорэм фэдэу. Джы сишӏэныгъэ щыкӏагъэ иӏэу имыкъугъэу щыт. Ау а мафэм зэкӏэ сшӏэщт, Тхьэм шъыпкъэу сызэришӏэрэм фэдэу. Арэущтэу мы ӏофищыр мыкӏодыжьынхэу щытых, шӏошъхъуныгъэр, Тхьэм ӏэхьышӏур къызэритыщтым щыгугъыныгъэр, шӏулъэгъуныгъэр. Ау ахэмэ ащыщэу анахь иныр шӏулъэгъуныгъэр ары. Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь. Нэмыкӏ лъэкӏыныгъэхэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфхэм къаритхэрэр. Шӏулъэгъуныгъэр шъугухэм зэрарылъыщтым шъуишъыпкъэу ыуж шъуит. Тхьэм лъэкӏыныгъэхэр къызэрешъутыщтым ыуж шъуит, анахьэу Тхьэм ежь игущыӏэхэр шъугухэм къарилъхьанхэшъ, ахэр къэшъуӏонхэу лъэкӏыныгъэ къызэрэшъуитыщтым ыуж шъуит. Сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ ымышӏэрэ бзэкӏэ къэгущыӏэрэр цӏыфмэ адэгущыӏэрэп, Тхьэм дэгущыӏэ нахь. Сыда пӏомэ къыӏохэрэр зыми къыгурыӏохэрэп. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ шъэфхэр къеӏох. Ау Тхьэм ежь игущыӏэхэр цӏыфэу зыгу къырилъхьэу, ахэр къэзыӏорэ цӏыфмэ адэгущыӏэ, гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ арегъэгъоты, агурегъаӏо ыкӏи егъэгушхох. Цӏыфэу ымышӏэрэ бзэкӏэ къэгущыӏэрэм гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ зыфегъотыжьы, ау Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэу, ахэр къэзыӏорэм чылыс зэӏукӏэм щыщхэм гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ арегъэгъоты. Шъо зэкӏэми шъумышӏэрэ бзэхэмкӏэ шъукъэгущыӏэнэу сыфай, ау ащ нахьи Тхьэм ежь игущыӏэхэр шъугухэм къарилъхьанхэшъ, ахэр къызэрэшъуӏонхэм илъэкӏыныгъэ шъуиӏэнэу сыфай. Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэу, ахэр къэзыӏорэр цӏыфэу ымышӏэрэ бзэкӏэ къэгущыӏэрэм нахьи нахь ин, а бзэр зыгорэм зэримыдзэкӏымэ, чылыс зэӏукӏэм щыщхэм гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ аригъэгъотыным пае. Джы, сшыхэр, шъуадэжь сыкъакӏоу сымышӏэрэ бзэкӏэ сыкъэгущыӏэмэ, сыда сишӏуагъэу шъозгъэкӏыщтыр? Тхьэм къысфигъэнэфэгъэ ӏофхэр шъосымыӏохэу, е шӏэныгъэ къышъосымытэу, е Тхьэм ежь игущыӏэхэу сыгу къырилъхьэхэрэр къэсымыӏохэмэ, е ӏоф горэхэр шъосымыгъашӏэхэмэ, сишӏуагъэ зи шъозгъэкӏырэп, арба? Ащ фэдэу шыкӏэпщынэрэ къамылрэ е адрэ псэ зыхэмылъэу макъэ къызпыӏукӏырэмэ мэкъэ зэфэшъхьафхэр ямыӏэмэ, орэдэу къарагъаӏорэр сыдэущтэу зэхэпшӏыкӏыщта? Бжъэмыешхом ымакъэ мынафэмэ, хэта заом зыфэзгъэхьазырыщтыр? Шъо шъуиӏоф зытетыр ащ фэд. Шъо шъубзэгукӏэ цӏыфхэм зэхамышӏыкӏырэ гущыӏэхэр къашъуӏохэмэ, сыдэущтэу къашъуӏорэр зэхашӏыкӏыщта? Жьыбгъэм шъудэгущыӏэщт ныӏэп. Дунаем бзэ зэфэшъхьафыбэхэр тетых, зэкӏэ ахэми зыгорэ къарэкӏы. Ау бзэм къикӏырэр зэхэсымышӏыкӏымэ, къэгущыӏэрэм хымэ сыфэхъущт, ежьыри хымэ къысфэхъущт. Арэущтэу шъори Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэ къыбгъодэкӏэу лъэкӏыныгъэхэр къызэрешъутыщтхэм ыуж шъуитышъ, чылыс зэӏукӏэм щыщхэм гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ яжъугъэгъотыным пае, ащ фэдэ лъэкӏыныгъэхэр щыкӏэгъэнчъэу икъугъэу шъуиӏэ зэрэхъущтым ыуж шъуит. Арышъ, цӏыфэу ымышӏэрэ бзэкӏэ къэгущыӏэрэм а бзэр зэридзэкӏынэуи лъэкӏыныгъэ къыритынкӏэ Тхьэм ерэлъэӏу. Сыда пӏомэ, сымышӏэрэ бзэкӏэ Тхьэм селъэӏумэ, спсэкӏэ селъэӏу, ау сиакъыл лажьэрэп. Сыда ащыгъум сшӏэщтыр? Спсэкӏи сиакъылкӏи Тхьэм селъэӏущт, спсэкӏи сиакъылкӏи тхьэщытхъу орэдхэр къэсӏощтых. Сыда пӏомэ, умышӏэрэ бзэкӏэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ Тхьэм ищытхъу пшӏымэ, мы ӏофхэр зэхэзымышӏыкӏырэ цӏыфхэм ащыщэу зыгорэм уитхьэщытхъу сыдэущтэу Амин фиӏон ылъэкӏына? Къапӏорэр гурыӏорэп, арыба? О дэгъоу Тхьэм ищытхъу ошӏы, ау адрэм ишӏуагъэ къакӏорэп. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ сымышӏэрэ бзэкӏэ шъо пстэуми анахьи нахьыбэу сызэрэгущыӏэрэмкӏэ Тхьэм щытхъу фэсэшӏы. Ау чылыс зэӏукӏэм сыщыӏэу сымышӏэрэ бзэкӏэ гущыӏэ мин къэсӏоным нахьи, цӏыфхэм ӏоф горэхэр язгъэшӏэнхэм пае сиакъылкӏэ гущыӏитф къэсӏоныр нахь къэсэштэ. Сшыхэр! Шъуигупшысакӏэкӏэ сабыйхэм шъуафэдэу шъумыхъу. Ау бзэджагъэмкӏэ сабыйхэм лажьэ зэрямыӏэм фэдэу шъори шъухъу, шъуигупшысакӏэкӏи зыныбжь икъугъэ цӏыфхэм афэдэу шъухъу. Зиусхьаным мырэущтэу къызэриӏорэр Тэурат хабзэм ит, Хымабзэхэмкӏи, хымэхэм абзэгухэмкӏи мы лъэпкъым сыдэгущыӏэщт, ау щытми къысэдэӏущтхэп. Арышъ, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏэ цӏыф горэм ымышӏэрэ бзэхэмкӏэ гущыӏэмэ, ар нэшанэ зыфэхъухэрэр шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр арэп, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэр ары нахь. Ау Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэрэ цӏыфым ахэр къызиӏохэкӏэ, ар нэшанэ зыфэхъухэрэр шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэр арэп, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр ары нахь. Чылыс зэӏукӏэм щыщ пстэури зэрэугъоигъэхэу, шъумышӏэрэ бзэхэмкӏи шъо зэкӏэ шъугущыӏэу, ащ фэдэ ӏофхэр зымышӏэрэ цӏыф заулэ е шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ цӏыф заулэ а зэӏукӏэм къыхахьэмэ, шъо шъудел аӏонба? Ау шъо пстэуми Тхьэм ежь игущыӏэхэу шъугухэм къарилъхьэхэрэр къашъуӏохэ зыхъукӏэ, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ цӏыф горэ е ащ фэдэ ӏофхэр зымышӏэрэ цӏыф горэ шъуизэӏукӏэ къыхахьэмэ, шъо зэкӏэми къашъуӏорэ гущыӏэхэм зэхырагъэшӏыкӏыщт псэкӏодышӏэ цӏыфэу зэрэщытыр ыгу илъри агъэунэфыщт. Арэущтэу а цӏыфым ыгу илъ шъэфхэр нафэ къэхъух, ыбгъэгукӏэ чӏыгум зытыридзэнышъ, Тхьэр ыгъэлъэпӏэщт, шъыпкъэкӏэ Тхьэр шъуигъусэ къыӏозэ. Чылыс зэӏукӏэм екӏоу ыкӏи зэгъэзэфагъэу Тхьэр ыгъэлъэпӏэн фае. Сыд етӏанэ, сшыхэр, шъузызэӏукӏэкӏэ зым тхьэщытхъу орэд къерэӏу, адрэм ӏоф горэ шъуерэгъашӏэ, нэмыкӏми Тхьэм къыфигъэнэфэгъэ ӏоф горэ къерэӏуат, нэмыкӏри ымышӏэрэ бзэкӏэ орэгущыӏэ, нэмыкӏми ар зэрерэдзэкӏ. Мы ӏоф пстэуми гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ шъуагъотынэу орэхъу. Ежьхэм амышӏэрэ бзэкӏэ цӏыф горэхэр къэгущыӏэхэ хъумэ, нэбгыритӏу е нэбгырищ нахьыбэ орэмыхъу, зыр зым ыуж итэу орэгущыӏэ. Нэмыкӏми ахэмэ къаӏорэр зэрерэдзэкӏ. Ау зэзыдзэкӏышъун цӏыф горэ щымыӏэмэ, ымышӏэрэ бзэкӏэ къэгущыӏэрэм чылыс зэӏукӏэм зыщерэушъэф. Ыгукӏэ орэгущыӏ, Тхьэми дэрэгущыӏ. Цӏыфхэу Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэхэу, ахэр къэзыӏонхэу лъэкӏыныгъэ зэритхэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу е нэбгырищ шъуизэӏукӏэ къыщэрэгущыӏэх, къаӏохэрэри адрэхэм арагъэунэфых. Тхьэм зэӏукӏэм хэсхэм ащыщэу зыгорэ ӏоф горэ къыфегъэнафэмэ, апэу къэгущыӏэрэм зерэушъэф. Сыда пӏомэ шъо зэкӏэми Тхьэм ежь игущыӏэхэу шъугухэм къарилъхьэхэрэр зыр зым ыуж итэу къэшъуӏонхэ шъулъэкӏыщт, адрэ цӏыфхэм зэкӏэми зыгорэ зэрагъэшӏэным паий, зэкӏэри гушхонхэм паий. Цӏыфхэу Тхьэм ежь игущыӏэхэр зыгу къырилъхьэхэу, ахэр къэзыӏонхэу лъэкӏыныгъэ зэритыхэрэм аӏэ а лъэкӏыныгъэр илъ, сыда пӏомэ Тхьэр гупсэфыныгъэм и Тхьэу щыт нахь, Зэхэтхъогъэ ӏофым итхьэу щытэп. Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм ячылыс зэӏукӏэ пстэуми яӏоф зытетыр ащ фэд. Бзылъфыгъэхэм чылыс зэӏукӏэм зыщарэушъэф. Ахэр гущыӏэнхэу фитхэп, ау Тэурат хабзэм зэритым фэдэу ялӏхэм афэӏорышӏэнхэ фае. Зы ӏоф горэ зэрагъэшӏэнэу фаехэмэ, яшъхьэгъусэмэ унэм щареупчӏых, сыда пӏомэ чылыс зэӏукӏэм хэсэу бзылъфыгъэр къэгущыӏэныр екӏурэп. Тхьэм игущыӏэхэр шъуадэжь къикӏыгъэха, сэӏо? Хьауми а гущыӏэхэр цӏыфхэу зынэсыгъэхэр шъо шъуизакъуа? Цӏыф горэм ыгу Тхьэм ежь игущыӏэхэр къырилъхьэхэу, ахэр къыӏонхэу лъэкӏыныгъэ иӏэу мэгугъэмэ, е Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыгу илъэу мэгугъэмэ, мы къышъуфэстхырэр Зиусхьаным зэриунашъор къыгурэрэӏу. Ар къызыгурымыӏорэ цӏыфым къыгурэрэмыӏу. Арышъ, сшыхэр, Тхьэм ежь игущыӏэхэр шъугухэм къарилъхьанхэшъ, ахэр къэшъуӏонхэу лъэкӏыныгъэ къызэрэшъуитыщтым ыуж шъуит, Амышӏэрэ бзэхэмкӏи цӏыфхэр къэшъумыгъэгущыӏэнхэу шъупымылъ. Ау ӏофхэр зэкӏэ екӏухэу ыкӏи зэгъэзэфагъэхэу орэхъу. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Христос лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэм ехьылӏагъ. Къэбарышӏоу къышъозгъэӏугъэр шъугу къэзгъэкӏыжьынэу сыфай. А къэбарышӏур шъудагъэу шъуишъыпкъэу шъутет. А къэбарышӏумкӏи шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъегъэнэжьы, шъозгъэшӏэгъэ ӏофхэм пытэу шъуатетмэ. Армырмэ, хьаулыеу шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъугъэ. Сыда пӏомэ ӏоф пстэуми апэу къэбарышӏоу Христос къысӏэкӏилъхьагъэр къышъуфэзгъэнагъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм атетэу Христос типсэкӏодхэр ыпщыныжьынхэм пае лӏагъэ. Къэунэм чӏалъхьажьыгъ, ау ящэнэрэ мафэм Тхьэм лӏагъэхэм ар къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм атетэу. Етӏанэ Христос Кифэ зыкъыригъэлъэгъугъ. Ащ ыуж игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ закъыригъэлъэгъугъ. Етӏанэ зэ къош шъитфым къехъумэ закъыригъэлъэгъугъ. Ахэмэ ащыщэу анахьыбэр джыри псэух, заули дунаим ехыжьыгъ. Ащ ыуж Якъуби зыкъыригъэлъэгъугъ, етӏани апостол пстэуми зыкъаригъэлъэгъугъ. Зэкӏэми аужкӏэ сэ сабыйхэр къызэралъфырэ хабзэм фэмыдэу къалъфыгъэ сабыим фэдэм зыкъысигъэлъэгъугъ. Сыда пӏомэ апостолхэм ащыщэу анахь цӏыкӏур сэры, апостол къысаӏонэуи сифэшъуашэп, сыда пӏомэ Тхьэм ичылыс зэӏукӏэ щыщхэм къин язгъэщэчыщтыгъэти ары. Ау Тхьэм ынэшӏу къызэрэсщифагъэм пае джы сызэрэщытым фэдэу сыхъугъ. Ынэшӏу къызэрэсщифагъэр хьаулыеу хъугъэп. Адрэхэм зэкӏэми анахьи нахьыбэу сылэжьагъ, ау сэр-сэрэу сылэжьагъэп. Тхьэм ынэшӏу къысщифи сигъэлэжьагъэ нахь. Къэбарышӏур цӏыфхэм язгъэӏурэр сэрэу щытми, адрэ апостолхэр арэу щытми, а къэбарышӏур ары дгъэӏурэр. А къэбарышӏумкӏэ шъори шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъугъэ. Лӏагъэхэм якъэтэджыжьыныгъэ. Тхьэм Христос лӏагъэхэм къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэм икъэбар тэгъэӏу пэтми, шъуащыщэу заулэм лӏагъэхэр къэтэджыжьыщтхэп аӏоу сыдэущтэу аӏон алъэкӏыра? Лӏагъэхэр къэмытэджыжьыщтхэмэ, ащыгъум Тхьэм Христоси лӏагъэхэм къахимыгъэтэджыкӏыжьыгъэу хъущтыгъэ. Ау Тхьэм Христос лӏагъэхэм къахимыгъэтэджыкӏыжьыгъэмэ, къэбарышӏоу шъодгъэӏурэм пкӏэ иӏэщтыгъэп, тишӏошъхъуныгъи пкӏэ иӏэщтыгъэп. Ащ нэмыкӏэуи Тхьэм шыхьат нэпцӏ тыфэхъугъэу къычӏэкӏыщтыгъ. Сыда пӏомэ Тхьэм Христос лӏагъэхэм къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэм шыхьат тыфэхъугъ, ау Тхьэм лӏагъэхэр къыгъэтэджыжьыщтхэп, аӏо а цӏыфхэм зэраӏорэм тетэу шъыпкъэмэ, Тхьэм Христоси къымыгъэтэджыжьыгъэу хъущтыгъэ. Сыда пӏомэ Тхьэм лӏахэр къымыгъэтэджыжьыщтхэмэ, Христоси къымыгъэтэджыжьыгъэу хъущтыгъэ. Ау Тхьэм Христос лӏагъэхэм къахимыгъэтэджыкӏыжьыгъэмэ, шъуишӏошъхъуныгъэ хьаолыеу хъущтыгъ, шъуипсэкӏодхэри джыри къышъутелъыщтыгъэх. Ащыгъум цӏыфхэу Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу лӏагъэхэр кӏодыгъэхэу щытыщтыгъэх. Мы дунаим ищыӏэныгъэ закъо пае Христос тыщыгугъымэ, цӏыф пстэуми анахьи нахь сыхьатмыгъо ежьагъэхэр тэры. Ау зэрэщытымкӏэ Тхьэм Христос лӏагъэхэм къахигъэтэджыкӏыжьыгъ, Тхьэм адрэ лӏагъэхэри къызэригъэтэджыжьыщтхэмкӏэ Христос шэсы къытфэхъуным пае. Сыда пӏомэ лӏэныгъэр къызпкъырыкӏырэр зы цӏыф, ащ фэдэуи лӏагъэхэм якъэтэджыжьыныгъэ къызпкъырыкӏырэри зы цӏыф. Цӏыф пстэури Адам зыцӏэм къызэрэтехъукӏыгъэхэм пае мылӏэнхэ мыхъунэу зэрэщытым фэдэу Христос зыгу илъ цӏыф пстэури Тхьэм къыгъэпсаужьыщтых. Ау а ӏофыр зэрэхъущтыр хэти ичэзыу тетэу ары, апэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэр Христос ары, етӏанэ ащ дунаим къызигъэзэжькӏэ ицӏыфхэр къэтэджыжьыщтых. Ащ ыуж дунаим икӏэух къэсыщт. Ар къызыскӏэ Христос ӏэшъхьэтет пстэури, тетыгъо зиӏэ пстэури, лъэкӏыныгъэ зиӏэ пстэури зегъэкӏод ужым, ащ Тхьэу Ты лъапӏэм тетыгъошхор ритыщт. Сыда пӏомэ Христос тетыгъор иӏэн фае, Тхьэм Христос ипыйхэр зэкӏэ Христос ылъэгу чӏэгъ чӏегъэуцофэ нэс. Ыужырэ пыеу Тхьэм ыгъэкӏодыжьыщтыр лӏэныгъэр ары. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Тхьэм зэкӏэри Христос ылъэгу чӏэгъ чӏигъэуцуагъ. Тхьэм зэкӏэри Христос итетыгъо ыӏэчӏэгъ чӏигъэуцуагъэу ыӏозэ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытышъ, зэкӏэри Христос итетыгъо ыӏэчӏэгъ чӏэзгъэуцогъэ Тхьэр зэрямыгъусэр нафэ. Тхьэм зэкӏэри Ыкъоу Христос итетыгъо ыӏэчӏэгъ зычӏегъэуцо ужым, Ыкъуи Тхьэу ыӏэчӏэгъ зэкӏэри чӏэзгъэуцуагъэм ыӏэчӏэгъ чӏэуцожьыщт, арэущтэу Тхьэр зэкӏэ цӏыфхэм адэжькӏэ зэкӏэ мэхъу. Тхьэм лӏагъэхэр къымыгъэтэджыжьыщтхэмэ, лӏагъэхэм ачӏыпӏэкӏэ цӏыфхэу диным ехьылӏагъэу тетыгъо зиӏэ цӏыф горэм зезыгъэумэхъыхэрэм сыда агу хэлъыр? Тхьэм лӏагъэхэр къымыгъэтэджыжьыщтхэмэ, лӏагъэхэм ачӏыпӏэкӏэ сыд пае зырагъэумэхърэ? Тэри сыхьат къэс щынагъом сыд пае зыхэдгъафэра? Сшыхэр, Христос Исусэу ти Зиусхьан шъугухэм зэрарылъымкӏэ сызэрэпагэрэр зэрэшъыпкъэм фэдэу, мафэ къэси лӏэныгъэм сызэрэпэӏутыри шъыпкъэ. Цӏыфхэм ягупшысакӏэ тетэу сегупшысэщтыгъэмэ, Ефес къалэм сыщыӏэу цӏыфхэу хьакӏэ-къуакӏэхэм афэдэхэм сызябэным, сыда ишӏуагъэу къэкӏуагъэр? Тхьэм лӏагъэхэр къымыгъэтэджыжьыщтхэмэ, тыжъугъашх ыкӏи тежъугъашъу, сыда пӏомэ неущ тылӏэщт. Арышъ, цӏыфхэм зяшъумыгъэгъапцӏ. Ныбджэгъу дэйхэм шэнышӏу зиӏэр агъэкӏоды. Екӏоу зэрэщытым тетэу зышъушӏэжь. Псэкӏодшӏэным ыуж шъуикӏ, сыда пӏомэ Тхьэр зымышӏэрэ заулэ къышъухэт. Шъузгъэукӏытэжьынэу ар сэӏо. Лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэ цӏыфхэм апкъ. Ау зыгорэм къыӏонкӏи мэхъу, Лӏагъэхэр сыдэущтэу къэтэджыжьыщтха? Апкъ сыд фэдэщта? О гурыӏоныгъэ зимыӏэ цӏыф! Чӏым хаплъхьэрэр мылӏэмэ къэпсэужьышъущтэп. Зыгорэ чӏым зыхаплъхьэкӏэ къыхэкӏыщтым ыпкъ арэп хаплъхьэрэр, чылапхъэ къодые нахь, коцым ичылапхъи е нэмыкӏым ичылапхъи. Тхьэр зэрэфаем тетэу пкъы къыреты, сыдрэ зы чылапхъэ лъэпкъми ежьым иунаеу пкъы къыреты. Пкъыхэр зэкӏэ зэфэмыдэхэу щытых, цӏыфым ыпкъ зы, хьэкӏэ-къуакӏэхэм апкъи шъхьафы, бзыухэми апкъ нэмыкӏ, пцэжъыехэри ары. Уашъом щыӏэ пкъыхэр щыӏэх. Чӏылъэм щыӏэ пкъыхэри щыӏэх. Уашъом щыӏэ пкъыхэми ящытхъу шъхьафы, чӏылъэм щыӏэ пкъыхэми ящытхъу шъхьафы. Тыгъэм ежь ищытхъу иӏ, мазэми нэмыкӏ щытхъу иӏ. Жъуагъохэри ары. Ящытхъукӏэ жъуагъохэри зэтекӏых. Лӏагъэхэм якъэтэджыжьыныгъэ иӏоф арэущтэу щытыщт. Чылапхъэу чӏым халъхьэрэм фэдэу, пкъэу чӏалъхьэрэр кӏодыщт, ау пкъэу къэтэджыжьыщтыр мыкӏодэу къэнэжьыщт. Зэрамыпэсэу чӏым чӏалъхьэ, ау щытхъушхо иӏэу къэтэджыжьыщт. Лъэкӏыныгъэ имыӏэу чӏалъхьэ, ау лъэкӏыныгъэ иӏэу къэтэджыжьыщт. Чӏалъхьэрэр лымрэ къупшъхьэмрэ къахэхъукӏыгъэ пкъыр ары, ау къэтэджыжьыщтыр пкъэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфым къыритыщтыр ары. Лымрэ къупшъхьэмрэ къахэхъукӏыгъэ пкъы щыӏэмэ, пкъэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфым къыритырэри щыӏ. Мырэущтэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт: Апэрэ цӏыфэу Адам зыцӏэр псэ зыхэлъ цӏыфэу хъугъэ. Ау аужыпкъэрэ Адамыр мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къытэзытырэ псэр ары. Апэу къакӏорэр пкъэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфым къыритырэр арэп, лымрэ къупшъхьэмрэ къахэхъукӏыгъэ пкъыр ары нахь. Ыужкӏэ пкъэу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ цӏыфым къыритырэр къэкӏощт. Апэрэ цӏыфыр мы дунаим щыщыгъ. Тхьэм ар ятӏэм къыхигъэхъукӏыгъ. Ятӏонэрэ цӏыфыр уашъом щыщ, Зиусхьаныр ары. Мы дунаим тет цӏыфхэр Тхьэм ятӏэм къыхигъэхъукӏыгъэ цӏыфым фэдэх. Ащ фэдэу уашъом щыпсэурэ цӏыфхэри уашъом щыщым фэдэщтых. Тхьэм ятӏэм къыхигъэхъукӏыгъэ цӏыфым тызэрэфэдэм фэдэу уашъом щыщми тыфэдэщт. Ау, сшыхэр, мыр шъосэӏо. Лымрэ лъымрэ къахэхъукӏыгъэ цӏыфым Тхьэм и Тетыгъошхокӏэ ӏахьэ къылъысышъущтэп. Ащ фэдэу кӏодын фаем мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ӏахьышӏоу къылъысыщтэп. Шъукъэдаӏу! зы шъэф горэ шъосэӏо. Тэ зэкӏэ тылӏэщтэп, ау ошӏэ-дэмышӏэу нэгъэупӏэпӏэгъум дунаим икӏэух дэжь бжъэемышхом ымакъэ къызыӏукӏэ, Тхьэм тэ зэкӏэ тызэблихъущт. Сыда пӏомэ бжъэемышхом ымакъэ къэӏущт, лӏагъэхэри мыкӏодыжьынэу къэтэджыжьыщтых, Тхьэми тызэблихъущт. Сыда пӏомэ кӏодыжьынэу щыт пкъым мыкӏодыныгъэм ишъуашэ зыщилъэн фае, лӏэжьынэу щыт пкъыми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэм ишъуашэ зыщилъэн фае. Етӏанэ кӏодыжьынэу щыт пкъым мыкӏодыныгъэм ишъуашэ зыщелъэ ужым, лӏэжьынэу щыт пкъыми мыкӏодыжьын щыӏэныгъэм ишъуашэ зыщелъэ ужым, ащыгъум мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэшъыпкъэжьыщтых, Тхьэм текӏоныгъэр къыхьи, лӏэныгъэр ыгъэкӏодыгъ. О лӏэныгъ, уищэ кӏуачӏэ тыдэ щыӏа? О джыхьнэмы, уитекӏоныгъэ тыдэ щыӏа? Лӏэныгъэм ищэ псэкӏодыр ары. Унашъохэмкӏи псэкӏодым тетыгъо къытфыриӏ. Ау Тхьэм щытхъушхор ий, Ащ ти Зиусхьанэу Исус Христос текӏоныгъэр къытыригъэтыгъ. Арышъ, сшы лъапӏэхэр, зыми Тхьэм игъогу зытырешъумыгъэгъэкӏэу шъузытет шъыпкъагъэм шъутет. Шъузышъхьамысыжьэу Зиусхьаным иӏоф ыуж шъуит зэпыт, сыда пӏомэ Зиусхьаным ӏофэу фашъушӏэрэр хьаолыеу зэрэмыхъущтыр шъошӏэшъ ары. Япшӏыкӏухэнэрэшъхь. Ахъщэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм апае Коринф цӏыфхэм аугъоирэр. Ахъщэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм апае къэшъуугъоирэм ехьылӏагъэу мыр шъосэӏо. Галатие хэкум щыӏэ чылыс зэӏукӏэхэм ашӏэнэу зэрясӏуагъэм фэдэу шъори шъушӏэ. Хэти къыгъэхъагъэм фэшъуашэу ӏахьэ горэ тхьамафэм иапэрэ мафэ къэс зэӏуерэгъакӏи ерэгъэтӏылъ. Сэ сыкъызыкӏокӏэ шъумыугъоижьыным пае арэущтэу шъушӏэ. Сыкъызыкӏокӏэ къошхэу хэшъухыгъэхэм тхылъ ястынышъ, шъуитын зыдязгъэхьынышъ, Ерусалим згъэкӏощтых. Сэри сыкӏонэу хъунэу тыхаплъэмэ, ахэр къыздэкӏощтых. Паул игухэлъхэр. Македоние хэкум сызыкӏоцӏырэкӏ ужым, шъуадэжь сыкъэкӏощт, сыда пӏомэ Македоние хэкум сыкӏоцӏырыкӏынэу сыгу хэлъ, шъуадэжь тӏэкӏурэ сыкъэнэнкӏи е кӏымафэр щызгъэкӏонкӏи мэхъу. Арэущтэу тыдэ сыкӏощтми, сигъогухэмкӏэ ӏэпыӏэгъу шъукъысфэхъун. Мызэгъэгум гузэжъогъукӏэ шъуслъэгъоу шъуикъалэ сыблэкӏынэу сыфаеп, Ау Зиусхьаным ыӏомэ, шъуадэжь тӏэкӏурэ сыкъэнэн сыгу хэлъ. Пэнтэкост зыцӏэ мэфэкӏ мэфэшхом нэсы Ефес къалэм сыкъыдэнэщт, сыда пӏомэ къэлэпчъэшхоу ыкӏи къэлэпчъэ шъуамбгъоу Тхьэм къысфызэӏуихыгъ, къыспэуцухэрэри бэ. Тимофей къызыкӏокӏэ, щынагъо имыӏэу шъуадэжь зэрэщыӏэным шъупылъ. Сэщ фэдэу ащи Зиусхьаным иӏоф ешӏэ. Зыми пхъэтэпэмыхьэу ерэмышӏ. Разэу садэжь къэкӏонэу игъогукӏэ ӏэпыӏэгъу шъуфэхъу, сшыхэр сигъусэхэу ащ сыпэплъэ. Тшы Аполлос ехьылӏагъэу мыр шъосэӏо. Тшыхэм ягъусэу шъуадэжь кӏонэу инэу селъэӏугъ, ау джы кӏонэу фэегъахэп, игъо фифэмэ, кӏощт. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Шъумычъыеу шъусакъ, шӏошъхъуныгъэм игъогу шъутемыкӏ, лӏыгъи пытагъи зыхэжъугъэлъ. Шъушӏэрэр зэкӏэ шӏулъэгъуныгъэкӏэ шъушӏэ. Сшыхэр, зы ӏоф горэмкӏэ сышъолъэӏу. Зэрэшъушӏэрэм фэдэу Ахаие хэкум ис цӏыфхэм ащыщхэу Стефан иунагъу ары апэу шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэр. Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм адэӏэпыӏэнхэм иӏоф зыратыгъ. Сышъолъэӏу, ащ фэдэ цӏыфхэм, хэт ахэмэ адэлажьэми, адэулэуми шъуафэӏорышӏ. Стефан, Фортунат, Ахаик садэжь къызэкӏохэм сыгушӏуагъ. Шъо, моу шъузэрэщымыӏэм пае, шъучӏыпӏэ аубытыгъ. Ахэмэ сэ сыгуи шъо шъугухэри агъэпсэфыжьыгъэх. Ащ фэдэ цӏыфмэ лъытэныгъэ афэшъушӏ. Асие хэкум щыӏэ чылыс зэӏукӏэхэм шӏуфэс къышъуахыжьы, Зиусхьаныр шъо шъугухэми ахэмэ агухэми зэрарылъым пае, Акилэрэ Прискиллэрэ гуфэбагъэкӏэ шӏуфэс къышъуахыжьы. Ахэмэ яунэ щызэӏукӏэрэ чылыс зэӏукӏэм щыщхэми шӏуфэс къышъуахыжьы. Тшы пстэуми шӏуфэс къышъуахыжьы, гукъэбзагъэкӏэ ӏаплӏ зэшъущэкӏэу шӏуфэс зэшъухыжь. Сэ, Паул, сӏэкӏэ сишӏуфэс мыщ дэжьым щысэтхы. Зыгорэм Зиусхьаныр шӏу ымылъэгъумэ, Тхьэм ынае ащ къыщерэф, Маранафа! Ти Зиусхьан Исус ынэшӏу къышъущерэф. Христос Исус шъугухэм зэрарылъым пае шъо зэкӏэри шӏу шъусэлъэгъу. Амин. Апостол Паул. шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Коринф къалэм дэсхэм ятӏонэрэ тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул. Тхьэр фэягъэти, Исус Христос иапостолэу сыхъугъ. Тшы Тимофей сигъусэу шъо, Тхьэм ичылыс зэӏукӏэу Коринф къалэм щыӏэм щыщхэмрэ Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу Ахаие хэкум зэкӏэ щыпсэухэрэмрэ мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тятэ лъапӏэрэ Зиусхьанэу Исус Христосрэ анэшӏу къышъущарэфи, шъугупсэфыныгъэ къышъуарэт. Паул Тхьэм щытхъу зэрэфишӏырэр. Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ щытхъушхор ий. Гукӏэгъуныгъэшхо зиӏэ Ты лъапӏэу, гъэгушхоныгъэри зэкӏэ зыдэжь къикӏырэ Тхьэр ары. Сыд фэдэ гузэжъогъу тыхэтми ащ тегъэгушхо. Арэущтэу Тхьэм тызэригъэгушхуагъэм фэдэ къабзэу, тэри сыд фэдэ гузэжъогъу хэтхэри дгъэгушхонхэ тлъэкӏыщт. Сыда пӏомэ Христос къинхэу ыщэчыгъэхэм тиӏахьышхо зэрахэлъым фэдэу Христос тыгухэм арылъэу Тхьэм инэу тегъэгушхо. Тэ гузэжъогъу тызыхэткӏэ, ащ тызыфыхэтыр шъо Тхьэм шъуигъэгушхонэу ыкӏи шъумыкӏодэу шъукъигъэнэжьынэу ары. Тхьэм тызигъэгушхокӏэ тызыфигъэгушхорэр тэ къинхэу тщэчхэрэм фэдэ къинхэр теубытэныгъэкӏэ шъущэчынэу шъуигъэлъэкӏызэ шъуигъэгушхонэу ары. Инэу тыкъышъущэгугъы, сыда пӏомэ къинхэу тщэчхэрэм шъуиӏахьэ зэрахэлъым фэдэу Тхьэм тызэригъэгушхорэм фэдэу шъори шъузэригъэгушхощтыр тэшӏэшъ ары. Асие хэкум гузэжъогъоу тызщыхэтыгъэм икъэбар шъумышӏэу щытынэу тыфаеп. Псаоу тыкъэнэжьынэу гугъапӏэ тимыӏэжьэу, тфэщэчыщтым нахьи нахьыбэу гузэжъогъушхо дэдэм тыхэтыгъ. Шъыпкъэу хьыкумышӏэм укӏ хьыкум къытыралъхьанэу къыӏуагъэм фэдэу къытщыхъугъ. Ар зыфэхъугъэр тэ тшъхьэ тыщымыгугъэу, лӏагъэхэр къэзыгъэтэджыжьырэ Тхьэм тыщыгугъыныр ары. Ащ фэдэ лӏэныгъэу къытпыщытым Тхьэм тыкъыӏэкӏихыжьыгъ ыкӏи тыкъыӏэкӏихыжьыщт. Шъуитхьэлъэӏухэмкӏи шъукъыдэӏэпыӏэзэ Тхьэм аргорэу тыкъыӏэкӏихыжьынэу ежьым тыщэгугъы. Арэущтэу цӏыфыбэ къытфелъэӏунышъ, Тхьэм ынэшӏу къытщифэщт, ынэшӏу къызэрэтщифагъэм паий цӏыфыбэмэ тэ тцӏэкӏэ Тхьэм ищытхъу ашӏыщт. Паул игухэлъ зыкӏызэблихъугъэр. Мары тызэрэзыщытхъужьырэр. Гъэпцӏэныгъэ зи къытхэмылъэу, Тхьэм ыгу зэӏурэ гухэлъ къэбзагъэ тиӏэу мы дунаем пстэуми апэу шъуадэжь тыщызэрэзекӏуагъэмкӏэ тыгухэр шыхьат къытфэхъух. Тхьэм ынэшӏу къызэрэтщифагъэм тетэу арэущтэу тызекӏуагъ, мы дунаем ицӏыфхэм язэхэшӏыкӏыныгъэу зыфаӏорэм тетэу арэп. Сыда пӏомэ шъузэджэжьышъуным ыкӏи шъузэгурыӏошъуным нэмыкӏ къышъуфэтхырэп. Икъугъэу къыжъугурымыӏуагъэри, икъугъэу къызэрэжъугурыӏощтым сыщэгугъы. Ащыгъум ти Зиусхьан Исус къызыкӏожьыщт мафэм дэжь тэ шъоркӏэ тызэрэзыщытхъужьыщтым фэдэу шъори тэркӏэ шъущытхъужьыщт. Ащ сыщэгугъыти, апэу шъуадэжь сыкъэкӏонэу сыфэягъ, тӏо ишӏуагъэ къышъокӏыным пае. Македоние хэкум сызыкӏокӏэ шъуадэжь дырескӏозэ, ащ сыкӏонэу сыгу хэлъыгъ. Македонием сыкъызикӏыжькӏи, шъуадэжь къыдырескӏозэ, Иудей хэкум сыкӏоным пае сигъогукӏэ ӏэпыӏэгъу шъукъысфэхъунэу сыфэягъ. Арэущтэу гухэлъ сиӏэ зэхъум, сыгу илъыр сымышӏэу сызекӏуагъэу ара? Е мы дунаим ицӏыфхэм ягухэлъхэр зэрашӏэхэрэм фэдэу сигухэлъхэр сэшӏэха? Зэ ары, зэ хьау арэп сӏонэу сихабза? Гущыӏэу къышъотӏуагъэр зэ арэу, зэ армырэу зэрэщымытыр Тхьэм ишъыпкъагъэмкӏэ сэӏо. Сыда пӏомэ Силуан Тимофей сэры, Тхьэм Ыкъоу Исус Христосэу зикъэбар шъуадэжь щыдгъэӏугъэр зэ арэу, зэ армырэу щытэп, ау Исус Христосыр ары Тхьэм тыкъызэригъэгугъэгъэ ӏофхэр къэзгъэхъугъэр ыкӏи шъыпкъэу зышӏырэр. Сыда пӏомэ Тхьэм тыкъызэригъэгугъэгъэ ӏоф пстэуми ары ыкӏи Амин афэхъоу, ахэр къэзыгъэхъурэр ыкӏи шъыпкъэу зышӏырэр Христос ары, тэ Тхьэм щытхъушхо фэтшӏыным пае. Тхьэр ары шъори тэри Христос игъогу пытэу тытезыгъэтырэри, тиӏоф тшӏэнэу тызыгъэнэфагъэри. Ежьыр ары ибынхэм тызэращыщыр тэзыгъашӏэрэ мыхъурэу ыкӏи шӏугъэ къызэрэтигъэгъотыщтым ищэсэу ежьым Ыпсэ Лъапӏэ тыгухэм къарызылъхьагъэр. Шъыпкъагъэр сымыӏомэ сэрэкӏод. Сыкъышъушъхьасынэу ары Коринф къалэм джырэ нэс сыкъызкӏэмыкӏуагъэр. Тхьэр ащкӏэ шыхьат къысфэхъунэу зыфэсэгъазэ. Шъо шъуишӏошъхъуныгъэ тетыгъо фытиӏэнэу тыфаеп, шъудгъэгушӏонэу тыкъыжъудэлажьэ нахь, сыда пӏомэ шӏошъхъуныгъэм игъогу. пытэу шъутет.